بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Тафсирул БагӀави дара вай дӀадоьдуш. ТӀаккха тахана вай 66-гӀа дарс ю. Аят 257-гӀа аят. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: АллахӀ ву ийман диллина болчеран вали. Боданашкара, зулам чуьра, тилар чуьра уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла нуьре арабоху, нуьре буьгу уьш АллахӀа. Амма керстал динчеран авлияаш уьш тӀагӀуташ бу. Оцу тӀагӀуташа уьш нуьрера, нийсонна тӀера, тӀаккха тилар чу буьгу. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Жоьжахати охӀла бу уьш, цу чохь даиман хир а бу уьш. Имам БагӀавис оцу аятан тафсир дечу хенахь боху: قوله تعالى: الله ولي الذين آمنوا бохург, ناصرهم ومعينهم, царна гӀо деш верг ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьаболчара аьлла: وقيل محبهم, уьш дукха безаш верг ву иза. وقيل, цхьаболчара аьлла: متولي أمورهم، لا يكلهم إلى غيره. АллахӀ ву церан белхаш лелош верг, ша воцчунна кхечарна церан гӀуллакхаш дӀа а ца ло АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقال الحسن, Хьасанул Басрис аьлла: ولي هدايتهم, уьш нийсонна тӀе буьгуш церан вали ву боху АллахӀ. يخرجهم من الظلمات إلى النور аьлча, أي من الكفر إلى الإيمان. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш керсталли чуьра иймане арабоху, я ийман чу буьгу, керсталли чуьра арабоху, ийман чу буьгу. قال الواقديс аьлла: كل ما في القرآن من الظلمات والنور فالمراد منه الكفر والإيمان. Къуръан чохь массахьана деана долу, массахьана деана дерг дуй, الظلمات والنور аьлла. ТӀаккха боданаш, нур дуьйцуш долу. Цунах лууш дерг хӀун ду? Куфр ду, куфр ду, зулуматах лууш дерг куфр ду. ТӀаккха иштта нурах лууш дерг ийман ду. غير التي في سورة الأنعام, Анъам сурат чохь доцург, وجعل الظلمات والنور бохуш долу аят. ХӀунда аьлча, فالمراد منه, цунах лууш дерг хӀун ду? الليل والنهار, буьйса, де ду. سمي الكفر ظلمة لالتباس طريقه. ТӀаккха куфрах зулм хӀунда аьлла, бода хӀунда аьлла цунах? لالتباس طريقه, оцу бодангахь некъ билгал ца хуьлу дера. И некъ билгал хуьлуш боцу дера хьуна хьакхетта серло ца хилча, хьо мича воьду ца хаьаш, цхьана къухаш юкъа дӀавоьдун дера. وسمي الإسلام نورا لوضوح طريقه. Амма ислам динах нур аьлла, لوضوح طريقه, ислам динан некъ билгал болу дера, къеггина болу дера. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. قال Мукъатилс аьлла, يعني КаӀб ибн ал-Ашраф, кхузахь лууш верг, والذين كفروا бохуш берш барий, أولياؤهم الطاغوت, церан накъостий, церан авлияаш тӀагӀуташ бу аьлларг, и тӀагӀуташ кхузахь лууш берш, Мукъатилс уьш муьлш бу боху, КаӀб ибн ал-Ашраф ву боху, иштта Хьуяй ибн Ахтаб ву боху, وسائر رؤوس الضلالة, иштта кхиболу тиларна коьртехь хилла берш. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. يدعونهم من النور إلى الظلمات. Цара кхойкху уьш нуьрера бодане. والطاغوت يكون مذكرا ومؤنثا وواحدا وجمعا. ТӀагӀут музаккар хуьлу хьуна, мужской род хуьлу хьуна, женский род хуьлу хьуна, единственное число хуьлу хьуна, множественное число хуьлу хьуна. قال تعالى, тӀагӀут бохуш долу дош дуй иза, и массо а агӀо лело йиш йолу тӀагӀут бохуш долу дош аятангахь ма-дарра. ТӀаккха оцу лафзанцани иза музаккар лело йиш йолуш ду иза, муаннас лело йиш йолуш ду иза. Единственное число лело йиш йолуш ду иза, иштта жамӀангахь лело йиш йолуш ду. Къала таӀала фил музаккари вал вахиди, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала мужской род хьахош, мужском роде, тӀаккха единственное число и хьахочу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Юридуна ан ятахьакаму ила ттагӀути ва къад умиру ан якфуру бихӀ». ТӀагӀуте хьукме бовла лаьаш бу уьш, делахь царна омар ма динера, ан якфуру бихӀи аьлла, хӀокху меттахь бихӀи яра хӀа дамир гой шуна. Цо гойтуш дерг хӀун ду, иза муфрад хилар гойту хӀокху аятангахь, музаккар хилар гойту. ТӀаккха, ва къала фил муаннас, муаннас, женский родехьа, и тӀагӀут дош лелочу хенахь Дала кхечу аятангахь боху: «Валлазина джтанабу ттагӀута ан яӀбудуха». ТӀаккха тӀагӀутана гена бевлла хилларша, ан яӀбудуха, цунна Ӏибадат дарна, хӀара хӀа муаннас ю-кх, масалан, дамир хӀа. ХӀокхо гойту, кхузахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и тӀагӀут дош муаннасангахь лелийна хилар. Цул тӀаьхьа, ва къала фил жамӀи, жамӀангахь тӀагӀут дош хьахочу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ЮхриджунахӀум минан нури ила ззулумат». «ЮхриджунахӀум минан нури ила ззулумат». Яъни тӀагӀуташа, юхриджуна аьлла, и фиӀл, жамӀангахь ялийна-кх. ТӀаккха нуьрера боданашка, нуьрера ара а бохий, боданашка чу буьгу цара уьш аьлла. Фа ин къийла, нагахь санна цхьамма хаттахь, къала аьлла: «ЮхриджунахӀум минан нури ва хӀум куффарун, лам якуну фи нурин къатт», аьлла. ТӀаккха кху меттахь нуьрера нийсонна тӀера тилар чу уьш буьгу бохуш хилча, и керст нах, уьш нуьрера арабаьхна муха хуьлу, уьш оцу керсталличуьра арабевлла а ца хилча? «Лам якуну фи нурин къатт», цкъа а оцу нуьрехь хилла ма бац уьш аьлла хаттахь, къийла, царна жоп лур ду, кхузахь лууш берш хӀумул яхӀуду аьлла, имамул БагӀавис хӀун боху: «ХӀумул яхӀуду кану муъминина би Мухьаммадин саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Уьш жуьгтий бара, Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ийман диллина бара уьш. «Къабла ан юбӀаса», тӀаккха иза Дала пайхамар вина ваийтале. «Лима яджидуна фи кутубихим мин наӀтихи», царна шайн жайнаш чохь карийна хилла дерг цуьнан сифатех. ТӀаккха, масалан, Таврат чохь Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифатех дуьйцуш хилча, царна, цуьнан куц девзаш хилла-кх царна. Амма иза шайх а воцучу Ӏарбошна юкъара веача, тӀаккха цара керсталла дина цуьнца. «Фаламма буӀиса кафару бихи». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ваийтинчу хенахь, цара керсталла дира цуьнца. Ва къийла, цхьаболчара боху цуьнан маьӀна дуьйцучу хенахь: «ХӀува Ӏалал Ӏумуми». Иза, в общем, маьӀнангахь хьахийна ду хьуна иза боху, «фи хьакъи жамиӀил куффар», ша мел болу керстанийн хьокъехь. Къалу, цара элира, «МанӀухум ийяхӀум минад-духули фихӀи ихраджун». Уьш ша, «манӀухум ийяхӀум минад-духули», уьш чубигарх, оцу нуьре чубигарха, уьш цунах чубахарх юхакхетара, иза ихраджун, уьш эчуьра арабовлар ду хьуна боху. Кама якъулу раджулу, масалан, хьажалахь. Оцу чуьра ихраджун аьлла, чуьра арабовлар бохург дац, уьш эцу чохь ца хилар ду иза. Масалан, уьш нуьрера арабевлла аьлча, уьш оцу нуьрехь, оцунах, нийсонна тӀехь хилла бац уьш, ахьа нийсонна тӀера уьш арабевлла аьлча, уьш оцу нийсонна тӀехь цкъа а хилла а ца хилча, уьш ара муха болу аьлла цхьамма хаттар дахь, цунах хӀун хуьлу боху? Цунах лууш дерг хӀун ду, уьш даиман арахь хилар гойту боху цо. ТӀаккха иза цуьнан масал далош хӀун боху цо кхузахь? Кама якъулу раджулу ли абихи, масалан, цхьана стага шен дега аьлча муха хир дара? «Ахраджтани мин малика ва лам якун фихи». Хьайн даьхни юкъара араваьккхина-кх ахь со. «Ва лам якун фихи», юкъахь хилла а воцуш. То есть, ден хилла долу даьхни дуй, дас, масалан, и шен даьхни цунна ца деллехьа, ахь со хьайн даьхни чуьра араваьккхина олу. Иза, цуьнан даьхнеха цхьа а цуьнан дакъа хилла а доцуш. Цунах тера ду боху иза. كما قال الله تعالى إخبارا عن يوسف عليه السلام. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Юсуфах, Ӏалайхиссалам, дийцар ма-дийццара, дийцар дуьйцучун хьаха ма-дарра: «إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله». Аса, Аса Ӏаддитар миллата къовмин, къовми динна, Аллахьца ийман диллина хилла боцуш болу. Ва лам якун къатту фи миллатихим, и цкъа а церан динехь хилла а ма вацара. Улаика асхьабун нари хум фиха халидун. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу Аллахь Дала: «Алам тара илаллазина хьаджжа ИбрахӀима фи раббихи ан атаху Аллахул мулка, из къала ИбрахӀиму рабби ллази юхьйи ва юмит, къала ана ухьйи ва умит. Къала ИбрахӀиму фа инна Аллаха яъти бишшамси минал машрикъи фаъти биха минал магъриб, фабухиталлази кафара, валлаху ла яхӀдил къавма ззалимин». ТӀаккха хьуна ца го, боху Аллахь Ӏазза ва Джалла, хьуна ца го, ИбрахӀима царна къийсавелла хилларг, фи раббихи, цуьнан Делан хьокъехь. Ан атаху Аллахул мулка, Дала шена паччахьалла делла хилла волу. Из къала ИбрахӀиму раббияллази юхьйи ва юмит. ИбрахӀимас аьллачу хенахь, сан Дала, сан Дела ву-кх денвеш верг а, тӀаккха валуьйтуш верг а. Цо элира, ша ву-кх шен лаьарг денвеш, шен лаьарг валуьйтуш. ТӀаккха ИбрахӀимас элира, Ӏалайхиссалам: «Фа инна Аллаха яъти бишшамси минал машрикъи». Аллахь Ӏазза ва Джалла малх хьалаболуьйту минал машрикъи, малх балалера. «Фаъти биха минал магъриби». Ахь нагахь санна хьайн ницкъ кхачахь, и малх чубузчуьра хьалабалийтахь иза. «Фабухиталлази кафара». Ала хӀума а доцуш висира керстал динарг. «Валлаху ла яхӀдил къавма ззалимин». Аллахьа зуламхой нийса некъа тӀе нисбеш ма вац ша боху. Къавлуху таӀала, имамул БагӀавис боху Аллахьан дош: «Алам тара илаллази хьаджжа ИбрахӀима фи раббихи», бохуш дерг. МаӀнаху: «Хьал интахӀа илайка, я Мухьаммад, хабаруллази хьаджжа ИбрахӀима?» Хьоьга кхаьчнерий, интахӀа бохуш дерг кхузахь, хьоьга хьакхаьчнерий бохург ду иза. Хьоьга хьакхаьчнерий дийцар ИбрахӀим царна къийсавеллачун, ай, хасама ва джадала, цуьнца къийсавелла хилла волу. Хасама, джадала цхьа маьӀна долуш ду. Ва хӀува Нумруд, Нумруд вара иза. Ва хӀува аввалу ман вадаӀа ат-таджа Ӏала раъсихи, иза дуьххьара шен коьрта и тадж йиллинарг вара иза. Корона. «Ва таджаббара фил арди ваддаӀа ар-рубубийята». ТӀаккха латтана тӀехь кураллаш еш волавелира иза. Кураллаш еш, нахана зулам дан волавелира. Таджаббара бохург, тӀаккха куралла яр ду-кх, уггар хьалха куралла яр маьӀна долу, амма стаг куралла ян волавелча, цо нахаца харцонаш лелайо. Иза кураллина нахаца харцонаш лело волавелира иза. «ВаддаӀа ар-рубубийята», шегахь рубубият ю бохуша, чӀагӀонаш ян волавелира. Рубубият юкъадогӀуш дерг хӀун ду? Рицкъ луш верг хилар. Масалан, Аллахьан рубубията, иза шен ша мел долу халкъална рицкъ луш верг хилар. Шен ша мел долу халкъа кхуллуш верг иза хилар, уьш балуьйтуш верг хилар. Халкъ белхаш лелош верг хилар, иза рубубият ю. ТӀаккха иза шегахь ду аьлла, чӀагӀонаш ян волавелира иза. «Ан атаху Аллахул мулка». Ай, «ли ан атаху Аллахул мулка» бохург ду иза боху. «Ан атаху Аллахул мулка» бохург. «Ли ан атаху Аллахул мулка». Аллахь Ӏазза ва Джалла шена паччахьалла делла хилла волу, шена деллачу хенахь, «фа тӀагӀа». ТӀагӀа бохург дазонашах сов вийлар ду. ТӀаккха дазонашах сов вийла волавелира иза. Ай, «канат тилкал мухьаджату мин батарил малики ва тугъянихи». ТӀаккха ал-мухьаджату аьлча иза мухасама ю кхузахь лууш дерг, къийсавалар. И къийсавалар, тилкал мухьаджату, и къийсавалар дара хьуна мин батарил малики. Оцу паччахьан кураллех дара иза боху. Мин батара аьлча, кибрия ю иза. Оцу паччахьан кураллех дара и шадерг. Ва тугъянихи, иштта и дазонашах соввалар бахьана долуш а дара иза. Къала Муджахидс боху: «Малакал арда, малакал арда арбаӀатун». Ша мел долу латтана тӀехь паччахь хилла виъ вара боху. Муъминани ва кафирани. Шиъ муъмин вара, шиъ кафир вара. ТӀаккха хӀоцунах. Фа аммал муъминани, амма шиъ ийман диллина хилла волу, ша мел долу латтана тӀехь паччахьалла хиллачарах, фа Сулайман вара ва Зулкъарнайн вара. Ва аммал кафирани, амма ши керстаг, фа Намрудун ва Бухтанассар вара. Намруд, Бухтанассар керста а волуша, латтана тӀехь паччахьалла хиллачарах вара хӀора шиъ. واختلفوا في وقت هذه المناظرة. ТӀаккха Ӏеламчунех ихтилаф хилла, муьлхачу хенахь хӀара церан шинна ИбрахӀимана а, Намрудана а юкъахь хилла болу къовсам, муьлха хен чохь бара иза. قال مقاتل, боху: لما كسر إبراهيم الأصنام سجنه نمرود ثم أخرجه ليحرقه بالنار. ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, и цӀунаш йохийначу хенахьа, Намрудс иза чувоьллинера, набахти чувоьллинера цо иза, цул тӀаьхьа араваьккхира цо иза вагавархьама цӀергахь. فقال له, цо цуьнга элира, Намрудс ИбрахӀимига элира: من ربك، من ربك الذي تدعون إليه؟ Мила ву хьан Дела, аша цуьнга кхойкхуш волу? ТӀаккха ИбрахӀимс элира: فقال ربي الذي يحيي ويميت. Сан Дела ву-кх денвеш верг, волуьйтуш верг. وقال آخرون, бисинчара элира: كان هذا, кхиболу Ӏеламнаха боху, وكان آخرون, кхиболу Ӏеламнаха боху, هذا بعد إلقائه في النار. ХӀара иза оцу цӀерга кхоьссинчул тӀаьхьа хилла ду боху, цаьршинна юкъахь хилла болу къовсам. وذلك أن الناس قحطوا على عهد نمرود. ТӀаккха иза маца дара хьуна аьлча, нахана йокъалла хӀоьттинера Намруд волу заман чохь. وكان الناس يمترون من عنده الطعام. Нах и волчохь гуллу, и волчу гӀой, يمترون من عنده الطعام, яам гулйора цара цуьнгара. Цуьнан и волчу гӀой, цуьнан паччахьалле гӀой, яам гулйора цара цуьнгара. يمترون боху, يجمعون боху ду иза. فكان إذا أتاه الرجل في طلب الطعام, тӀаккха цаьрга цхьа стаг веача, فكان إذا أتاه الرجل, и волчу, Намруд волчу цхьа стаг веача, яам йоьхуша, سأله من ربك؟ Цо хоттара цуьнга, хьан Дела мила ву олий. فإن قال أنت, цо хьо ву шен Дела аьлла жоп делча, باع منه الطعام, яам йохкара цо цунна, я цунна яам лора цо. فأتاه إبراهيم فيمن أتاه فقال له نمرود. ТӀаккха ИбрахӀим веара, шен царний кхин а нах болуш. Намрудса хаьттира цуьнга: من ربك, хьан Дела мила ву? قال ربي الذي يحيي ويميت, сан Дела ву-кх денвеш верг, волуьйтуш верг а. فاشتغل بالمحاجة ولم يعطه شيئا. ТӀаккха Намруд цуьнца къийсавала волавелира, ولم يعطه شيئا, цо цунна хӀумма а яла а ца елира. فرجع إبراهيم فمر على كثيب من رمل أعفر فأخذ منه تطييبا لقلوب أهله. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, юхавирзира, юхавахара иза цигара. فمر على كثيب من رمل, كثيب من الرمل аьлча, гӀуммах, песоках хьагулбинаш цхьа жима го хуьлий? Гулъелла песок, я оьрсийн маттахь аьлча, дюн олу моьтту церах. Иштта мохо хьагулйина йолу песок ю-кх иза. Холм тайпана боху ду-кх иза. كثيب бохуш дерг. ТӀаккха أعفر, яъни على كثيب من رمل أعفر. أعفر боху иза, цхьа шена цӀе бос кхеталуш болу. Масалан, кӀай, песок кӀай ю, делахь шена цхьа жима цӀе бос кхеталуш. يعلو بياضه حمرة. Цуьнан кӀайялла юй, оцу песоке кӀайялла. Цул а и цхьа жима цӀе бос сов болуш цунна тӀехь. Оцу кепара, бос хилла оцу песоке. ГӀум, оцу гӀумме. ТӀаккха فأخذ منه تطييبا لقلوب أهله. Оцу песок тӀера, оцу гӀум тӀера цхьа кӀеззиг гӀум хьаэцна-кх цо шай, оцу тӀоьрмиг чу йиллина хьаэцна-кх цо. تطييبا لقلوب أهله. Шен царний хьабаьхкина хилла болу нах буй, церан дегнаш кӀаддархьама, шайн тӀоьрмиг чохь цхьа хӀума ю царна моьттуча, цхьа жима кӀадлур бу-кх уьш аьлла. إذا دخل عليهم, иза уьш царна юккъе вахча. فلما أتى أهله ووضع متاعه نام. Цул тӀаьхьа оцу шайн доьзал болчу иза чу веанчу хенахьа, я, масалан, и цуьнан царна хилла болу нах аьлла хьахо йиш ю хӀокхахь. أتى أهله ووضع متاعه аьлча, кхузахь лууш дерг цуьнан доьзал бу. Шайн доьзал болчу и хьавеача, шегахь хилла йолу, шен матаӀ, шегахь хилла болу и тӀоьрмиг цо вахьа а биллина, نام, дӀавижара иза. فقامت امرأته إلى متاعه ففتحته. ТӀаккха цуьнан зуда Цунна оцу тӀоьрмиган тӀе а яхана, цо и тӀоьрмиг хьабиллира, فإذا هو أجود طعام, тӀаккха цу чохь уггар тоьлла йолу яам яра. ما رآه أحد, цхьаннина а цӀа гина а йоцуш. فأخذته فصنعت له منه فقربته إليه. ТӀаккха цо оцу чуьра и яам хьа а эцна, тӀаккха ИбрахӀимана цунах яам кечча а йина, цунна герга, цунна юххе вахьиллира цо иза. فقربته إليه, цунна юххе вахьиллира. فقال, цо элира ИбрахӀимс: من أين هذا, мичара яьлла хӀара яам? قالت: من الطعام الذي جئت به. Ахьа еана йолу яамах ю хӀара. فعرف أن الله رزقه فحمد الله. ТӀаккха цунна хиира Дала шена рицкъ деллий, АллахӀан хастам бира цо. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. وهذا جواب سؤال غير مذكور. تقديره: قال له: من ربك؟ ХӀара ду хьуна хаттаран жоп ду хьуна хӀара, хьахийна доцуш долу. Хьахийна доцуш долу хаттар дуй, цунна жоп ду хьуна. Масалан, аятангахьа и хаттар дан ма дац и, من ربك аьлла, мила ву хьан Дела. Делахьа, и деана доцуш долу хаттар, цунна такъдир хӀун яра? Намруда цуьнга хаттара, хьан Дела мила ву алар. Хьан Дела мила ву аьлла хаттар. فقال, ИбрахӀимас элира: ربي الذي يحيي ويميت. قرأ, Хьамзас дешша, ربي الذي يحيي ويميت бохуш дерг, بإسكان الياء، وكذلك حرم ربي الفواحش. Иштта, цкъа дуьххьара билгалдо вай хӀокхахь. Хьамзас муха дешай? ХӀара ربي бохуш дерг, цунна сукун, хӀокху яна сукун тухуш деша цо. ربي аьлча муха хир дара? Делахьа, ربي، ربي الذي аьлла дӀадешаш санна хуьлу иза. ربي الذي аьлла дӀадешша цо иза. ХӀунда аьлча цигахьа التقاء الساكنين йолу дера, ربي الذي аьлла дӀадешша цара цунна къираатангахь. Иштта кхин тӀедогӀуш долу кхечу аяташкахь оцу кепара деша цо, حرم ربي الفواحش бохуш дерг, масалан, حرم ربي الفواحش. ТӀаккха кхин тӀаьхьа догӀуш долу Суратул АӀраф чохь деанарг ду. Юха, Суратул АӀраф чохь кхечу аятангахьа, عن آياتي الذين يتكبرون бохучохь а, آياتي аьллачохь, цигахь сукун царна деша цо. Юха, ИбрахӀим сурат чохь قل لعبادي الذين бохучохь сукун царна деша цо и я. Юха Марьям чохь آتاني الكتاب бохуш дерг иштта сукунца деша. Юха مسني الضر бохуш дерг, وعبادي الصالحون бохуш дерг, وعبادي الشكور бохуш дерг, ومسني الشيطان бохуш дерг, إن أرادني الله. Юха сурату Зумар чохь. Юха цул тӀаьхьа إن أهلكني الله бохуш дерг а, أسكن الياء فيهن حمزة. Оцу ша мел долу аяташкахьа Хьамзаса яна сукун тоьхна. ووافق ابن عامر والكسائي في لعبادي الذين آمنوا. ТӀаккха Ибн Ӏамирс, юха Кисаийса, оцу Хьамзан мувафакъа йина, хӀокху шина аятангахь хӀокху тӀаьхьа догӀуш долу لعبادي الذين آمنوا бохучохь сукун царна деша цара шимма. ТӀаккха ва Ибн Ӏамирса кхечу аятангахь къаьстина ша, масалан, цо мувафакъа муьлхачу аятангахь йина, آياتي الذين аьллачохь. وفتحها الآخرون, амма бисинчара фатхьа царна деша и аяташ. قال, Намрудс элира: أنا أحيي وأميت аьлла. Со ву-кх денвеш, волуьйтуш а. قرأ أهل المدينة деша أنا бохуш дерг بإثبات الألف والمد في الوصل. إذا تلتها ألف مفتوحة أو مضمومة والباقون بحذف الألف. ТӀаккха ахлул Мадинаса بإثبات الألف, меттахь алифан исбат йолуш деша цара, мадда а йолуш. أنا аьлла дуй? في الوصل, васлангахь, масалан, цунна тӀехь أنا أحيي аьлла. إذا تلتها ألف مفتوحة. Цунна тӀаьхьа догӀуша алиф тоьхна долу, цунна тӀаьхьа догӀуша фатхьа долуш алиф дагӀахь. ومضمومة, иштта домма тоьхнарг дагӀахь. Амма والباقون бисанчара بحذف الألف, и хьал алиф дӀадаккхарца деш. أنا أحيي وأميت аьлла, оза а ца деш. ووقفوا جميعا بالألف. ТӀаккха соцучу хенахь массара уьш алифца сецна. Алифан мадда еш. قال أكثر المفسرين, дукхах болу муфассирин шу аьлла: دعا نمرود برجلين فقتل أحدهما واستحيا الآخر. ТӀаккха Ӏеламчу нах оцу аятан тафсир дечу нах хӀун боху? Намруца шиъ стаг хьа а кхайкхина, церашна цхьаъ вийра цо, важа, واستحيا الآخر, важа дийна витара цо. فجعل ترك القتل إحياء له. И стаг шолгӀаниг вен ца вуьйш Ӏад витара, иза ша денвина санна лерира цо. فانطلق إبراهيم إلى حجة أخرى. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шайн шолгӀа долчу далилаг вирзира иза. ШолгӀа далил далийра цо цигахь. لا عجزا, цо динчу хӀуманна гӀорасиза хила ца виснера хьуна. Цо динчу хӀуманна гӀорасиза хилар бахьана долуша, шолгӀа далилан тӀе ца вирзинера хьуна иза. فإن حجته كانت لازمة، لأنه أراد بالإحياء إحياء الميت. ХӀунда аьлча цуьнан хьуджата иза лазим ма дара иза, хӀо цунаха цхьа шеко йоцуша хила дезаш долу хӀума дара иза. ХӀунда аьлча цунаха, цунна лууш дерг хӀун дара? بالإحياء, денвар дуьйцучохьа, إحياء الميت, веллаг денвар дара цунна лууш дерг. Веллаг денвар. فكان له أن يقول, тӀаккха иза аьлчхьана волуш вара хьуна: فأحيي من أمت إن كنت صادقا. И ахь вийнарг хӀинца денвехьа, нагахь санна хьо бакълуьйш валахь, аьлчхьана волуш вара иза. فانطلق إلى حجة أخرى أوضح من أولى. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза шолгӀа кхечу далилиг вирзира иза, дуьххьарлерчуьра кхин билггал долуш долу. قال إبراهيم: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. أي تحير ودهش. ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, АллахӀа, сан Дела, тӀаккха ИбрахӀимас элира, бакъволу АллахӀа и малх балалера хьалаболуьйту, ахь нагахь санна хьо бакълуьйш валахьа, малх бузера хьалабалийтахьа иза аьлча, فبهت الذي كفر. И керстал динарг иза, тӀаккха تحير, хьере хилира иза, ودهش, ала хӀума доцуш визира иза. فانقطعت حجته, цуьнан хьуджат, цо хьадалош хила долу хьуджата, цуьнан довод дӀаелира эцу меттехь. فإن قيل, нагахь санна цхьамма хаттахь: كيف بهت وكان يمكنه أن يعارض إبراهيم فيقول له: سل أنت ربك حتى يأتي بها من المغرب. ТӀаккха иза хьере муха хилла, нагахь санна цхьамма хаттахь, иза муха хилла хьере? Иза ша ИбрахӀимага, цунна ала йиш ма яра, أن يعارض إبراهيم, ИбрахӀимага ала йиш ма яра цо. Цо цуьнга эр долуш: ахь хаттахь, ахь дехахь хьайн Деле, и малх чубузачуьра хьалабалийта алий. Нагахь санна хьо бакълуьйш валахь бохург санна. قيل, тӀаккха цунна жоп лур ду хьуна: إنما لم يقله لأنه خاف أن لو سأل ذلك دعا إبراهيم. Кхунна жоп муха хир ду? Оцу меттахьа, оцу паччахьо ИбрахӀимига цуьнга и хаттар ца дира хьуна, хӀунда аьлча иза кхоьруш вара, иза кхеравелира. Нагахь санна ИбрахӀиму, Ӏалайхиссалам, цо нагахь санна шен Деле деххехьара, цо ма-аллара: فكان زيادة في فضيحته. ТӀаккха иза и харц хиларгахьа, وانقطاعه. ТӀаккха иза гӀорасиз хиларгахьа, иза цунна ала хӀума доцуш висина хилар дуй эцу меттахь. فضيحة бохуш дерг иза шегахь и сакхталли царний гӀаравалар ду иза. Масалан, ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, дуьххьалера хьуджат цуьнга хьахийначу хенахьа, гӀорасиз хилла-кх иза цигахьа цунна жоп дала. Оцо гойтуш дерг хӀун ду, цуьнгахь и сакхталла хилар, иза цо ма-дийццара ша ца хилар. Иштта وانقطاعه, шен и хьуджат хьадало ницкъ боцуш висар дуй иза, масалан. Оцуьнгахь кхин соввер вара иза, ша тилар чохь хиларна кхин соввер вара иза. Цундела цо ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, иза ца хаьттира хьуна боху. والصحيح, делахь нийсох дерг хӀун ду? أن الله صرفه عن تلك المعارضة إظهارا للحجة عليه. ومعجزة لإبراهيم عليه السلام. Нийсох дерг хӀун ду жоп даларгахь оцу меттехь? Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза оцу ИбрахӀимага и хаттар даргахьа, تلك المعارضة бохуш дерг, المعارضة السؤال ду-кх иза, цуьнга хаттара, преподнесение вопроса боху санна. Иза إظهارا للحجة дара хьуна боху. ИбрахӀиман хьуджат дуй, далил, иза хьан гучудоккхуш, цунна дуьхьал. Иштта ИбрахӀимигахь, Ӏалайхиссалам, муӀжизат гучудоккхуш а дара иза. والله لا يهدي القوم الظالمين. АллахӀа зуламхой, уьш нийсонна тӀе нисбеш вац ша боху. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Я хьуна ца го, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, я хьуна ца го, الذي مر على قرية, оцу цхьана юьртах тӀехваьлла дӀавоьдуш хилла верг. И юрт а خاوية على عروشها. И юрт а шен тхов чу а кхетта, пенош а дӀа чу а кхетта, йоьхна лаьтташ хилла йолу. Оцу стага хаьттира-кх, хӀара тайпа, хӀара юрт Дала муха денйийр ю хӀара, Дала муха меттахӀоттор ю иза аьлла. Иза и хӀаллакйинчул тӀаьхьа, оцу юьртахь болу нах а хӀаллакбинчул тӀаьхьа уьш муха денлур бу? АллахӀ Ӏазза ва Джалла 100 шарехь, АллахӀа иза валийтар 100 шар чохь. ثم بعثه, цул тӀаьхьа денвира иза цо. Цул тӀаьхьа цо хаьттира, цул тӀаьхьа цуьнга хаьттара, мел хен чохь, كم لبثت, хьо велла волуш, мел хен чохь Ӏийра хьо? Цо элира: لبثت يوما أو بعض يوم. Цхьана денахь далахь, я оцу денах цхьана дакъан чохь далахь, лаьттана ша аьлла цо, велла волуш. قال بل لبثت 100 عام. ТӀаккха цо цуьнга элира: муххале а хьо 100 шарахь лаьттина хьуна оцу хьолехь. Хьо хьажал, إلى طعامك, хьан яамига, хьайн маларга хьажал хьо, لم يتسنه, хийцаелла а яц хьуна иза. Иштта хьо хьажа хьайн вирне хьажа хьо. Дала ша хьуна иза аят, нахана хьалха хьуна иза аят дийр ду хьуна, хьуна билгало йина хьуна цунах. Иштта хьажал хьо, إلى العظام, даьӀахкашка, ша оцу даьӀахкашна тӀе жижиг муха тӀедоьгӀна ша. فلما تبين له, и шадерг цунна билгал даьллачул тӀаьхьа цо элира: суна хаьа-кх, أن الله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вуй. قوله تعالى, имамул БагӀавис боху АллахӀан дош, أو كالذي مر على قرية бохуш дерг. وهذه الآية منسوقة على الآية الأولى. ХӀара аят, яъни хӀара хӀинца хьадогӀуш долу аят, вай дӀадахана долу аят дара ИбрахӀиман хьокъехь дерг. Цунна тӀаьхьа догӀуш ду хьуна иза боху, منسوقة боху, следует боху ду-кх иза. ДӀадахана долу аятан, дуьххьалера аятан. تقديره, цунах лууш дерг хӀун ду? ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم. ТӀаккха и аят дарий, хьуна ца го, хьуна ца гира тӀаккха ИбрахӀимаца къийса велла хилларг, وإلى الذي مر على قرية. Иштта оцу юьртах тӀехваьлла верг а. Оцу шин деан, ши масал хьуна ца гина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقيل, цхьаболчара боху, تقديره: هل رأيت الذي حاج إبراهيم في ربه. Хьуна гинай ткъа? الذي حاج إبراهيم, ИбрахӀимаца къийса велла хилларг, цуьнан Делан хьокъехь. وهل رأيت الذي مر على قرية, иштта хьуна гинай ткъа, оцу шен юьртах тӀехваьлла дӀавоьдуш волу стаг хьокъехь дерг? واختلفوا في ذلك المار, Ӏеламнаха ихтилаф хилла, оцу юьртах тӀехваьлла дӀавоьдуш верг мила вара иза аьлла. فقال قتادة وعكرمة, والضحاك боху, хӀокху кхаам бохуш дерг хӀун ду? هو عزير بن شرخياء. Ӏузайр ибн Шархия вара боху цара иза. وقال وهب ибн Мунаббихс боху: هو أرميا. Армия ибн Хьалкъия вара боху. وكان من سبط هارون. ХӀаруни тӀаьхьенах вара иза. وهو الخضر. Иза Хадир ву боху. ТӀаккха Ибн Мунаббихс бохуш дерг ду хӀара. ТӀаккха قال مجاهد, цо боху: هو كافر شك في البعث. Иза цхьа муьлхха а керста стаг ву баха цо. Керста стаг ву, شك في البعث, шега шеко хилла волу, Дала нах денбийр бу аьлла, уьш балийта беллачул тӀаьхьа. واختلفوا في تلك القرية. И юрт, и тӀехваьлла дӀавоьдуш хилла юрт, и хӀун юрт яра? Оцунгахьа ихтилаф хилла Ӏеламчунех. فقال وهب وعكرمة وقتادة, хӀун баха: هي بيت المقدس дара боху. وقال الضحاك, иза هي الأرض المقدسة, Дала сийлахь, Дала даздина хилла долу латта дара иза баха. وقال الكلبي боху: هي دير سابر أباد бохуш йолу меттиг яра баха иза. والله أعلم. ХӀара мичахь ю хӀара меттиг? Ша дайр бохуш долу дош, иза монастырь боху ду-кх иза. Масалан, дайру Сабира Абад бохуша, иштта, масалан, Дайра Зора олуш гӀала ю-кх, сан хетарехь. Сирехь ю моьтту со, оцу кеппара цӀерашах цхьа цӀе ю-кх. ТӀаккха, وقال السدي хӀун боху. Суддиса и юрт Сальма Баз олуш йолу юрт ю баха. ХӀокху программи тӀехьа, сан хетарехь, гӀалат ду моьттуш ву со. Муслиму Баз аьлла ялийна цара иза. ХӀара гӀалат ду. Сальма Баз ю иза. И Сальма Баз бохуш йолу юрт тахана хьаьжча иза Бахрайнехь цхьанхьа йолчунах тера ду-кх и шахьар. وقيل, цхьаболчара хӀун боху, иза дайр ХӀиракъл ю аьлла. وقيل, цхьаболчара: هي الأرض التي أهلك الله فيها الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف. ТӀаккха цхьаболчара иза латта ду баха, Дала, и до вай кхул хьалхара аяташкахь хьахийнарш барий, эзаршкахь шайн юьртара ара а бевлла, дӀабахана хилла болу нах. Уьш хӀаллакбина хилла болу латта ду боху цхьаболчара. وقيل, цхьаболчара боху: هي قرية العنب. Ӏинаб олуш йолу юрт ю баха иза. ХӀара къарйатул Ӏинаб Йеменехь йолчунах тера ду-кх хӀара. ХӀинца. وهي على فرسخين من بيت المقدس. Байтул-Макъдисана шиъ фарсах генахь ю иза. Цхьа фарсах цхьа 6 километр герга меттиг ю-кх иза. 12 километр ялахь иштта хуьлу-кх иза. Цхьаъ фарсаха 5 километр 566 хуьлу иза, аха. 5760 метров хуьлу-кх иза. Цхьа фарсах. ТӀаккха, وهي خاوية, цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь ма-аллара, وهي خاوية боху, ساقطة, вахьа йоьжна йолуш, чукхетта йолуш. يقال خوي البيت, олуш ду хьуна баха, خوي البيت بكسر الواو. خوي البيت олу, ваван касра тухуш, يخوي خوا аьлла, макъсуран долуш иза. То есть, хава тӀехь иштта я макъсура деана долуш. إذا سقط وخوى البيت بالفتح خواء ممدودا леладо иза. إذا سقط وخوى البيت بالفتح леладо хьуна, خواء али ممدودا إذا خلا. ХӀокхахь макъсур, мамдуд бохуш дерг девзаш ду-кх шуна, иншааллахӀ, нахьвангахь дохуш иза. Юха цул тӀаьхьа على عروشها аьлча, سقوفها. سقوف، سقف، سقوف. Тхевнаш тӀе чу йоьжна хилла йолу. Шайн тхевнаш тӀе чу йоьжна хилла йолу юрт яра иза. واحدها عرش. Цуьнан, Ӏуруш дош дуй, цуьнан муфрада Ӏарш ду. وقيل, цхьаболчара боху, كل بناء عرش. Муьлхха а йоьгӀна йолу гӀишло, иза цунах Ӏарш олу баха. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن السقوف سقطت ثم وقعت الحيطان عليها. Оцу меттигара цунна тхевнаш чу эггера, цул тӀаьхьа церан пенош чу эггера. Тхов чу боьжна, цул тӀаьхьа и пенош чу эгга. قال: أنى يحيي هذه الله بعد موتها. وكان السبب, бахьана хӀун дара цунна? ТӀаккха, масалан, цо аьлла-кх, хаьттина, хаттар дина-кх цо. Дала хӀара юрт еллачул тӀаьхьа хӀара муха денйийр ю цо аьлла. وكان السبب في ذلك على ما روى محمد بن إسحاق بن منبه. ТӀаккха и цунна бахьана хӀун дара боху? Цунна бахьана хьадалочу хенахь иза ду хьуна Мухьаммад ибн Исхьакъ ибн Мунаббихс дийцина долчунах ду, أن الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, بعث إرمياء إلى ناشية بن أموس ملك بني إسرائيل. Дала Ирмияа Нашия ибн Амус бохуш волу Бану Исраили паччахьана тӀевахийтинера баха. يسدده في ذلك. Иза цо цунна гӀо деш, цунна паччахьаллехьа, паччахь хилла иза, цунна оцу паччахьаллехьа иза чӀагӀвеш цо цунна гӀо деш цунна. ويأتيه بالخبر من الله عز وجل. АллахӀигара цунна дийцарш дохьара цо, АллахӀигара цунна вахью хабар дохьара цо. فعظمت الأحداث في بني إسرائيل وركبوا المعاصي. ТӀаккха Бану Исраил юкъахьа эгаш долу хӀуманаш, даккхий хӀуманаш эгадуьйладеллера хьуна. Иштта, وركبوا المعاصي, къинош лето буьйлабелира уьш. فأوحى الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха вахью доссийра, إلى إرمياء, Ирмияига. أن ذكر قومك نعمي وعرفهم. Ахьа, Дала Ирмияга вахью доссадо, ахьа оцу хьайн къомига дӀакхачаде, царна дагадаийта ахьа аьлла, نعمي, сан ниӀматаш дагадаийта царна, ас царна делла долу. وعرفهم أحداثهم, царна юкъахь эгаш долу хӀуманаш хьахаде цаьрга, билгалде царна. Масалан, вовшах зуламаш дар, вовшах нах байар. وادعهم إلي, соьга кхайкха, АллахӀе берза али кхайкхам бе цаьрга. فقال إرمياء, элира: إني ضعيف إن لم تقوني. Со гӀийла ву-кх, нагахь санна ахь со чӀагӀ ца вахь. عاجز إن لم تبلغني. Со гӀорасиза ву-кх, нагахь санна ахь со, хӀоцунаха суна ницкъ ца лахь. إن لم تبلغني бохуш дерг, яъни, بلغني, со ахьа гӀорасиза волчу дӀа ца ваккхахь, яъни ницкъ болуш со ца вахь. مخذول إن لم تنصرني, со эшна ву-кх, нагахь санна ахь суна толам ца лахь. فقال الله عز وجل, АллахӀа элира: أنا ألهمك, ас хьуна илхӀам лур ду хьуна. ТӀаккха цаьрга шайн къомига вистхила везаш вуй, ша шайн къомига вистхила гӀорасиза ву, цаьрга вистхила мотт бац шен бохург санна. Дала цуьнга аьлла-кх: ас хьуна хьан даг чу илхӀам доссор ду хьуна, цаьрга вистхилчу хенахь ахь хӀун ала деза хьуна хаийтархьама. فقال إرمياء, элира, فقام إرمياء فيهم. ТӀаккха Ирмияа оцу шайн къам юкъахь дӀа а хӀоьттина, ولم يدر ما يقول, ша хӀун эр ду ца хууш Ӏаш вара иза. فألهمه الله في الوقت خطبة بليغة طويلة بين لهم فيها ثواب الطاعة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна илхӀам делира цунна, илхӀам доссийра цунна даг чу, في الوقت, оцу хенан чохь, оцу меттахьа, оцу меттахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна хӀун илхӀам доссийна? Хутбат. Царна деш долу хутба дуй, балигъ долуш, красноречивый долуш, деха долуш, яъни, цхьа дика кхетам луш, кхетам беш, къамел дар делла-кх цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. بين لهم فيها ثواب الطاعة. Ша оцу къамелахь цо оцу шен къоман билгал дира АллахӀан муьтӀахь хиларна йолуш йолу ял, وعقاب المعصية, Ӏеса хиларна йолуш йолу, тӀаккха, Ӏазап, АллахӀа дийр долуш долу Ӏазап. وقال في آخرها عن الله تعالى. ТӀаьххьара ша оцу хутбангахь тӀаьххьара элира цо АллахӀигара: وإني أحلف بعزتي لأوقدن لهم فتنة يتحير فيها الحكيم. АллахӀе дешнашца аьлла-кх цо: فإني أحلف بعزتي, сайн сийлаллица дуй ма бу ас. Баккъалла аса уьш оцу питан чу, لأوقدن لهم فتنة, царна юкъахь и фитнат дожор ма ду ша. يتحير فيها الحكيم, шегахь хьекъал долуш волу стаг вуй, иза а хьере хир волуш, ша хӀун дийр ду ца хууш. ولأسلطن عليهم جبارا فارسيا ألبسه الهيبة وأنزع من صدره الرحمة. Иштта ас царна мостагӀа тӀетосур ма ву, وأسلطن عليهم جبارا, къиза волу мостагӀа тӀетосур ма ву, فارسيا, чӀогӀа, масалана, лата хууш волуш. Фарисийюн, яъни говранашкахь волуша чӀогӀа лата хууш волу. Улбисухул хӀайбата. ТӀаккха цунна и хӀайбат лур ю ша. ХӀайбат лур ю ша. Ва анзиӀу мин садрихи рахьма. Цунна даг чуьра къинхетам дӀабоккхур бу ша. ЯтбаӀуху Ӏададун мисла савадил лайлил музлим. Цунна тӀаьхьахӀиттина нах хир бу, цунна тӀаьхьахӀиттина нах хир бу. Ӏаьржа буьйсан, Ӏаьржа буьйса муха хуьлу оцу Ӏаьржа буьйсанна и дукха болуша, и Ӏаьржа буьйсан болу бода хилча муха хир вара, оцу кеппала тӀаьхьахӀиттина нах болуш волу. И стаг тӀетосур ву ша царна аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Жалла чӀагӀо йира боху. Сумма авхьа Аллаху ила Ирмияа инни мухлику бани Исраила, бияфиса. Ткъа цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Жалла вахьйу дира Ирмияига, ша бану Исраил хӀаллакбина дӀабохур бу бияфиса. Яфисехь. Я Яфис цани, Яфис цани. Ва Яфису мин ахли Бабил. Яфиса оцу Бабил олуш йолу меттиг юй, цунна охӀланах вара иза. Ва хӀум мин, ла, Яфис, иза къам ду-кх иза Бабилехь хилла долу. Оцу къоман цани бану Исраил хӀаллакдина дӀадоккхур ду ша аьлла вахьйу дира цуьнга АллахӀа. Ва хӀум мин валади Яфис ибн Нухьин, Ӏалайхиссалам. Нухьи кӀант Яфиси доьзалах бара уьш. Фаламма самиӀа Ирмияу залика сахьа ва бака ва шаккъа сиябаху ва набаза ар-рамада Ӏала раъсихи. ТӀаккха Ирмияна иза къамел и хезачу хенахь АллахӀигара и вахьйу. Сахьа ва бака, мохь бетта волавелира иза, велха волавелира иза, ва шаккъа сиябаху, шен тӀера бедарш этӀош, ва набаза ар-рамада Ӏала раъсихи, шен коьрта тӀе юкъ йоьттира цо. ЦӀерах егйолу, цӀерах йисана йолу юкъ хуьлий, зала олу цунах оьрсийн маттахь схьахетарехь. Иза шен коьрта тӀе йоьттира цо. Фаламма самиӀа Аллаху тадарруӀаху ва букааху, АллахӀан Ӏазза ва Жалла иза, и шен и муьтӀахь хилар, тадарруӀ бохуш дерг тазаллул ю иза, шен муьтӀахь хилар хезачу хенахь цуьнгара, и велхар шен хезча, надаху, цо цуьнга кхайкхам бира АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «Я Армия, ашаккъа Ӏалайка ма авхьайту илайк?» Ас хьайна дина долу вахьйу халчу дели хьуна аьлла. Къала: «НаӀам, я Рабби». ХӀаъ, хӀай сан Дела, халчу даьлла суна. «Ахликни къабла ан ара фи бани Исраила ма ла усарру бихи». Со хӀаллаквехьа, со вей дӀаваккхахьа, суна галли оцу бану Исраилигахьа сан самукъадер доцуш долу хӀума. Факъала Аллаху ТаӀала, АллахӀа элира Ӏазза ва Жалла: «Ва Ӏиззати», сайн сийлаллица дуй ма бу ас, «ла ухлику бани Исраила хьатта якунал амру фи залика мин къибалика». Ас бану Исраила хӀаллакбийр ма бац, оцарна юкъахь лелаш долу белхаш а, хӀоцунах, «хьатта якунал амру фи залика мин къибалика». Уьш хӀаллак хиларе дуй, масалан, уьш хӀаллак хиларе, хьоьгара иза суна хьакхаьчча а бен. Яъни, нагахь санна ахь соьга уьш хӀаллак хилийта олий, тӀаккха а бен ша уьш хӀаллакбийр ма бац аьлла. Фа фарихьа Ирмияу бизалика ва тӀабат нафсуху. ТӀаккха самукъаделира Ирмияи, ва тӀабат нафсуху, сапаргӀатделира цунна. Ва къала, цо элира: «Ла валлази баӀаса Муса билхьакъ, ла арда бихӀалаки бани Исраил». Муса ваийтинчунца дуй ма бу ша аьлла, АллахӀца дуй бууш. Муса бакъонца ваийтинчунца дуй ма бу ша. Со реза хир ма вац бану Исраила хӀаллак хиларна. Сумма атал малика фа ахбараху бизалика. Цул тӀаьхьа оцу паччахьан, шайн оцу паччахьан тӀе а веана, цо цуьнга дийцира иза. Ва кана маликан салихьан, фастабшара ва фарихьа. И паччахь дика паччахь вара боху. Цо цуьнга и хабар дӀакхачийча, цуьнан самукъаделира. Фастабшара, хаза кхаъ хилира цунах, цуьнан самукъаделира. Факъала, цо элира: «Ин юӀаззибна Раббуна фабизунубин касиратин, ва ин Ӏафа Ӏанна фабирахьматихи». Нагахь санна вай Дала вайна Ӏазап дахь, вай къинош совдалар бахьана долуш, вай дуккха къинош хилар бахьана долуш ду хьуна иза, амма цо вайна гечдахь, фабирахьматихи, иза цуьнан къинхетамца ду хьуна. Цо шен къинхетам бина вайна гечдар ду хьуна иза. Сумма иннахум лабису баъдал вахьйи саласа синина لم يزدادوا إلا معصية وتماديا في الشر. Цул тӀаьхьа кхаа шарахь бехира уьш цул тӀаьхьа. И вахью доьссинчул тӀаьхьа кхаа шарахь бехира уьш. Оцу кхаа шар чохь لم يزدادوا إلا معصية وتماديا في الشر. Оцу кхаа шар чохь уьш Ӏесаллехь совбовлар бен ма кхин хӀумма а ца делира хьуна цаьргара. Иштта оцу تماديا في الشر аьлча, استمرارا في الشر бохург ду иза. Оцу и вон, цаьргахь хилла долу и вон хӀуманаш дуй а цаьргахь, иштта кхидӀа дӀабахар бен, кхин хӀумма а ца хилира хьуна, яъни нийса ца белира хьуна уьш бохург ду иза. وذلك حين اقترب هلاكهم فقل الوحي. Иза дара хьуна уьш хӀаллакьхилар герга деанчу хенахь, فقل الوحي, иштта вахью кӀеззиг делира. ودعاهم الملك إلى التوبة, церан паччахьо шайн къомига кхайкхам бира тоба де аьлла. فلم يفعلوا, делахь цара тоба ца дира. فسلط الله عليهم بخت نصر, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна Бухта Наср тӀетесира. فخرج في 600000 راية. Бухта Наср аравелира царна дуьхьара 600000 байракхца, ай, 600000 шеца тӀемало а волуш. يريد أهل بيت المقدس. Байтул-Макъдисехь болу нах, уьш хӀаллакбархьама араваьллера иза. فلما فصل سائرا أتى الملك الخبر. ТӀаккха иза буьйсанна араваьллачу хенахь, فلما فصل бохург, خرج бохург ду кхузахь. Иза سائرا аьлча, سار бохуш долу дош тӀера, буьйсанна дӀавахар ду иза. Буьйсанна иза араваьллачу хенахь, أتى الملك الخبر. Оцу Байтул-Макъдисехь хилла волу паччахьана хабар кхечира цуьнга. فقال لإرمياء, элира цо: أين ما زعمت أن الله أوحى إليك؟ Мичахь ду? Мичахь ю ахь йина хилла йолу чӀагӀо Дала, АллахӀа хьуна дина хилла долу вахьюнах? Яъни бану Исраил хӀаллакбийр бац аьлла. فقال إرمياء, элира: إن الله لا يخلف الميعاد وأنا به واثق. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен чӀагӀо йохор йолуш вац, со цунах тешаш ву-кх. فلما قرب الأجل بعث الله إلى إرمياء ملكا. ТӀаккха уьш, церан и Ӏожалла юй, иза герга еанчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ирмияна малайк даийтар, قد تمثل له رجلا من بني إسرائيل, оцу бану Исраилаха цхьана стагах тара а делла. Бану Исраилаха цхьана стеган суьртахь деара иза. فقال له إرمياء, элира цуьнга: من أنت, мила ву хьо аьлла. قال: أنا رجل من بني إسرائيل، أتيتك أستفتيك في أهل رحمي. Со бану Исраилаха цхьа къонах ву, хьо волчу веана ша, أستفتيك, хьоьгара фатва доьхуш, хьоьга хаттар деш, ахь шена жоп далар, фатва далархьама, في أهل رحمي, сан гергарчу нехан хьокъехь. وصلت أرحامهم ولم آت إليهم إلا حسنا. Ас цаьрца гергарлонаш хӀиттина, гергарлонаш хедош вац ша бохург ду, ас гергарлонаш хуьттуш ву ша цаьрца. ТӀаккха дика дерг бен царна дина а вац ша. ولا يزيدهم إكرامي إياهم إلا إسخاطا لي. Со цаьрца дика хилар, ас царна беш болу лерамо, уьш сов бохуш ма бац, уьш суна кхин а чӀогӀа оьгӀаз бахар бен. فأفتني فيهم, фатва лохьа шена церан хьокъехь, хӀун дича дика хир ду ша алий. قال, цо элира: أحسن فيما بينك وبين الله وصلهم وأبشر بخير. Хьайна а, АллахӀана юкъахь йолу меттиг тое ахь, وصلهم, цаьрца хьайн гергарлонаш хӀитта а хӀитта ахь, وأبشر بخير, диканца кхаъ бу хьуна аьлла. فانصرف الملك فمكث أياما ثم أقبل إليه في صورة ذلك الرجل. Малайка дӀадахара цигара, и малайка цигара юхадахара. Цхьадолу деношкахь собар а дина цо, цул тӀаьхьа юхадеара и малайка. ТӀаккха Ирмия волчу юхадеара и малайка, ша цул хьалха хилла долу стеган суьртахь ма-хиллара. فقعد بين يديه, цунна хьалха охьахиира, فقال, цо элира: أنا الذي أتيتك في شأن أهلي. Ша вара хьуна оцу сан гергарчу нехан хьокъехь веана хилла волу. فقال له, Ирмияс элира цуьнга: أما طهرت أخلاقهم لك بعد؟ Церан гӀиллакхаш хьуна агӀор хӀинца а цӀена ца делла аьлла, яъни хӀинца а лар ца баьхкина уьш бохург санна. قال, цо элира: يا نبي الله، والذي بعثك بالحق، ما أعلم كرامة يأتيها أحد من الناس إلا رحمة إلا قدمتها إليهم وأفضل. ХӀай Делан пайхамар, хӀай АллахӀан пайхамар, хьо бакъонца ваийтинчунца дуй ма буу ша, суна хаа ма ца хаьа, суна девзаш ма дац тӀех дика лерам бар а. يأتيها أحد, цхьамма нахана иза дийр дара-кх аьлла, من الناس, нахах цхьамма оццул чӀогӀа лерам бийр бара-кх аьлла, إلا رحمة, къинхетам боцург, إلا قدمتها, аса, إليهم, аса и царна хьалха, яъни оцу сайн гергарчу нахана и къинхетам бина а бен, аса и лерам царна бина а бен, وأفضل, муххале цул гӀолехь даже, цул гӀолехь а царна дина ша царна, царна бина болу къинхетам, цаьрца, царна бина болу лерам а. فقال له النبي إرميا عليه السلام, тӀаккха Ирмияс, Ӏалайхиссалам, оцу пайхамар Ирмияс элира цаьрга: ارجع فأحسن إليهم. اسأل الله الذي يصلح عباده الصالحين أن يصلحهم. Юха вон хьо. Хьо оцу хьайн гергарчу нахаца дика хила ахь АллахӀе деха, тӀаккха الذي يصلح عباده الصالحين, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн дика хила болу лайш нисбеш болу хӀума дуй, иза АллахӀегара деха ахьа, أن يصلحهم, уьш нисбе алий. فقام الملك, тӀаккха и малаку, فقام الملك хила деза хӀокхахь. Юха и малайка хьалагӀаьттира, فمكث أياما وقد نزل بخت نصر وجنوده حول بيت المقدس بأكثر من الجراد. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин цхьа жима денош делира и малайка дӀадаханчул тӀаьхьа. Оцу хенан чохь Бухтанассара шайн эскарца оцу Байтул-Макъдисан гонахьа го бина-кх цо, тӀевеана-кх иза. بأكثر من الجراد, и шен эскар цӀоззала а дукха а долуш, саранчала а дукха эскарца веана иза цига. ففزع منهم بنو إسرائيل. ТӀаккха Бану Исраил чӀогӀа кхерабелла, فقال ملكهم لإرميا. Юха церан паччахьо Ирмияига аьлла-кх: يا نبي الله، أين ما وعدك الله؟ ХӀай АллахӀан пайхамар, мичахь ду хьуна Дала, хьуна АллахӀа йина йолу чӀагӀо мичахь ю? Яъни Бану Исраил хӀаллакбийр бац ша аьлла. قال, цо элира: إني بربي واثق, баккъала со сайн Делах тешаш ву-кх. ثم أقبل الملك إلى إرمياء وهو قاعد. لا، الملك хила деза хӀокхахь. ثم أقبل الملك إلى إرمياء وهو قاعد على جدار بيت المقدس. Цул тӀаьхьа и малайка оцунна Ирмияан хьалха ваххиа иза, иза оцу Байтул-Макъдиси пена тӀехь хиъ Ӏаш волуш, иза оцу пена тӀехь волуш, يضحك ويستبشر, иза воьлуш а волуш, тӀаккха дика кхаъна, ويستبشر, дика кхаъ хир бу-кх шен, ويستبشر بنصر ربه, шен Делера толам хир бу аьлла, дика кхаъ боккхуш волуш, عز وجل, الذي وعده, Дала шен, АллахӀа цунна йина хилла йолу чӀагӀонах. فقعد بين يديه, цунна хьалха ваххиира иза, فقال, цо элира, оцу малайко аьлла-кх цуьнга: أنا الذي أتيتك في شأن أهلي مرتين. Со ву хьуна оцу сайн гергарчу нехан хьокъехь веана хилла волу шозза, хьо волчу веана хилла волу. فقال النبي, пайхамар элира: ألم يأن لهم أن يفيقوا من الذي هم فيه؟ Метта баха хан ца еана техьа царна хӀинца а аьлла, уьш оцу тилар чохь, уьш цаьргахь хилла йолу оцу харцонах метта бахка хан тӀе ца еана царна аьлла. أفاق يفيق бохуш дерг меттавар. فقال الملك, тӀаккха, فقال الملك, меттахь программи тӀехь гӀалаш ду. فقال الملك, оцу малайко элира: يا نبي الله, хӀай АллахӀан пайхамар, كل شيء كان يصيبني منهم قبل اليوم كنت أصبر عليه. ХӀай АллахӀан пайхамар, суна мел цаьргара соьга мел кхочуш хилла долу хӀума, суна мел тӀедогӀуш хилла долу зе цаьргара, قبل اليوم, цхьа де хьалха, كنت أصبر عليه, со собаре хуьлуш вара хьуна. فاليوم رأيتهم في عمل لا يرضي الله. Тахана суна уьш гира, цара Ӏамал еш АллахӀ реза воцуш волу. АллахӀ реза хир воцуш волу Ӏамал еш гира суна уьш. فقال النبي, тӀаккха пайхамар элира: على أي عمل رأيتهم؟ Муьлхачу Ӏамал тӀехь карийра хьуна уьш, муьлха Ӏамал тӀехь гира хьуна уьш? قال: على عمل عظيم من سخط الله. Йоккхачу воцунаха АллахӀ чӀогӀа оьгӀаз воьдар волуш волу йоккхачу Ӏамал тӀехь гира шайна уьш аьлла. فغضب الله, АллахӀ оьгӀаз вахара царна, فأتيتك لأخبرك. ТӀаккха со цундела хьо волчче веана-кх хьоьга и дийцархьама. وإني أسألك بالله الذي بعثك بالحق نبيا. Хьо бакъонца пайхамар а вина ваийтина волчунца дехар до ас хьоьга, яъни АллахӀца дуй бууш. إلا ما دعوت الله عليهم ليهلكهم. Ахь уьш хӀаллакбе алий бен ма доӀа ма делахьане царна. فقال إرميا, ас элира: يا مالك السماوات والأرض, аьлла доӀа дина-кх цо. ХӀай стигланаший, латтана паччахь. АллахӀе доӀа деш ву. إن كانوا على حق وصواب فأبقهم. Нагахь санна уьш нийсонна тӀехь балахь, бакъонна тӀехь балахь, ахь уьш латтабелахь. وإن كانوا على عمل لا ترضاه فأهلكهم. Нагахь санна уьш хьо реза воцуш волу Ӏамал тӀехь балахь, ахь уьш хӀаллакбелахь. فلما خرجت الكلمة من فم إرميا, тӀаккха Ирмия и багара и дош даьллачу хенахь, أرسل الله صاعقة من السماء في بيت المقدس فالتهب مكان القربان. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ткъес яийтара, стигалара ткъес туьйхира في بيت المقدس. ТӀаккха и маканул къурбан, цара гӀурба дуьйш хилла йолу меттиг ду-кх, масалан, АллахӀан герга боьдуш гӀурба дуьйш хилла меттига, иза цӀе летира цунах, хьаллетира, цӀерах хьаллетира иза. وخسف بسبعة أبواب من أبوابها. Цу неӀаршаха ворхӀ неӀ екъа елира. Екъа елла, йоьх дӀаелира. فلما رأى ذلك إرمياء صاح وشق ثيابه ونبذ الرماد على رأسه. Ирмияна и хьал гинчу хенахь, мохь туьйхира цо, шена тӀера бедарш ятӀийра цо, шен коьрта тӀе юкъ йоьттира цо. وقال, цо элира: يا مالك السماوات، أين ميعادك الذي وعدتني؟ ХӀай стигланаший паччахь, мичахь ю ахь суна елла хилла йолу хьан чӀагӀо? فنودي أنه لم يصيبهم ما أصابهم إلا بفتياك ودعائك. ТӀаккха кхайкхам бира-кх цуьнга. АллахӀа кхайкхам бина-кх цуьнга. Цаьрга кхаьчна долу хӀума, иза кхаьчна дац хьуна царна, إلا بفتياك ودعائك, ахь делла хилла долу фатваца а, ахь дина хилла долу доӀанца а бен. فاستيقن النبي عليه السلام, тӀаккха кхийтира пайхамара, عليه السلام, أنها فتياه وأن ذلك السائل كان رسول الله. Иза ша делла долу фатва дарий, яъни ша дина хилла долу доӀа дарий иза, тӀаккха и шега хаттар деш деана хилла долу малайка, иза АллахӀигара, АллахӀа ваийтина шен геланча хилар. Элча ала мегаш ду кхуьнга, пайхамаршах боху дац, делахь его посланник боху ду, посланник от Аллаха عز وجل. فطار إرمياء حتى خالط الوحوش. Ирмия тӀема ваьлла дӀавахара, حتى خالط الوحوش, акхарошна юккъе иза кхаччалц, акхарошна юккъе кхаьчна иза. ودخل بخت نصر وجنوده بيت المقدس ووطئ الشام وقتل بني إسرائيل حتى أفناهم. ТӀаккха Бухтанассара, цун шен эскарца оцу Байтул-Макъдис чу вахара иза, юха ووطئ الشام, Шам латта дуй иза хьаьшира цо боху ду иза, Шам латтана тӀевелира иза. وقتل بني إسرائيل, байара цо, حتى أفناهم, уьш берг дӀабаххалц цо, цхьа а ца вуьйцуш берг уьш дӀабаххалц. وخرب بيت المقدس, Байтул-Макъдис дохийна, вахь туьйхира цо иза, вахь дожийра цо. ثم أمر جنوده أن يملأ كل رجل منهم ترسه ترابا فيقذفه في بيت المقدس. Цул тӀаьхьа цо шен эскарга омар дира, цаьрга хӀоранга шайгахь долуш долу и турса, и щитыш юй цаьргахь йолу, уьш оцу гӀумца хьала юза аьлла. ГӀумца хьала а юзий, юха и гӀум оцу Байтул-Макъдис тӀе кхосса аьлла. ففعلوا حتى ملؤوه. Цо бохург дира цара и Байтул-Макъдиса оцу гӀуммах хьала юззалц. ثم أمرهم أن يجمعوا من كان في بلدان بيت المقدس فاجتمع عندهم صغيرهم وكبيرهم من بني إسرائيل. Цул тӀаьхьа цо царна омар дира, вовшах тоха аьлла, من كان في بلدان بيت المقدس, оцу Байтул-Макъдисан гонахьа хилла юрташ юй, цигахь мел хилла болу нах а вовшах тоха аьлла. ТӀаккха, فاجتمع عندهم, цара шайна юххехь уьш ваь мел верг вовшах туьйхира церан, церах кегий берш, баккхий берш а оцу Бану Исраилах. فاختار منهم 70000 صبي. Царна юкъара 70 берра, 70 эзар бер хьахаьржира цо, فقسمهم بين الملوك الذين كانوا معه. Шайн царна хилла болу паччахьаш буй, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болу. Царна юкъахьа и бераш дӀасабийкъира цо. وأصاب كل رجل منهم أربعة غلمة. ТӀаккха хӀора стагана, оцу паччахьашах, цунна царна хилла болу оцу хӀора стагана, цераха виъ, диъ бер кхечира. غلمة бохуш дерг غلام жамӀ ду. غلمان ду жамӀ, غلمة ду жамӀ غلام. Жима кӀант боху ду-кх иза, жима бер. وكان من أولئك الغلمان دانيال وحنانيا. Оцу берашна юкъахь вара хьуна Даниял вара, Даниял пайхамар ву аьлла вевзаш ву-кх иза. Иштта Хьанания а вара. وفرق من بقي من بني إسرائيل ثلاث فرق. Цул тӀаьхьа и Бану Исраилах бисина болу и нах кхаа декъе бийкъира цо. فثلثا قتلهم, церах кхоалгӀа дакъа. Оцу кхаа декъах цхьа дакъа хӀаллакбайара цо. وثلثا سباهم, оцу, иштта важа дакъа йийсар бира цо. وثلثا أقرهم بالشام, амма важа дакъа оцу Шамехь Ӏадбитира цо уьш. وكانت هذه الواقعة الأولى التي أنزلها الله في بني إسرائيل. ХӀара дара хьуна дуьххьарлера оцу Бану Исраилан доьжна долу Ӏазапах дерг дуй, التي أنزلها الله في بني إسرائيل. АллахӀа оцу Бану Исраилана доссийна хилла долу. بظلمهم, цаьргара зулам бахьана долуша, فلما ولى عنهم بخت نصر, тӀаккха Бухтанассар цигара дӀаваханчу хенахь, راجعا إلى بابل, Бабиле юхавирзина дӀавахча иза, ومعه سبايا بني إسرائيل, цуьнан царна Бану Исраилаха йийсар бина нах болуш, أقبل إرمياء على حمار له معه عصير عنب. ТӀаккха Ирмияа, أقبل إرمياء على حمار له معه عصير عنب في ركوة وسلة تين حتى غشى إلياء. ТӀаккха и Илия олуш йолу метте кхаччалца хӀоцунах Ирмия новкъа велира, цу агӀор вахана иза. Шен виран царна хилла иза, шегахь вира а йолуша, иштта шайгахь عصير عنب, кемсеха яьккхина йолу мутт йолуш, сок йолуш, виноградный. في ركوة, ركوة бохуш дерг иза цӀоканах йина йолу цхьа жима ю-кх иза. إناء ю-кх иза. ХӀоцунах, посуда олу цунах, бурдюк ала мегар ду-кх кхунах. Иштта тийнах инжира, инжир, чохь инжир йолуша корзина яра цуьнгахь. وسلة تين. حتى غشى إلياء, Илия бохуш йолу метте кхаччалц. فلما وقف عليها ورأى خرابها قال. ТӀаккха оцу метте и хьакхаьччу хенахь, и йоьхна шена гича, ورأى خرابها, и йоьхна шена гича, قال, цо элира: أنى يحيي هذه الله بعد موتها. ХӀара еллачул тӀаьхьа, хӀара меттиг еллачул тӀаьхьа Дала хӀара муха денйийр ю техьа аьлла. Кху тӀехь сацийша дар те вай, дика гена йора хӀинца. Кхин гена яцара. ТӀаккха. Ма дагаш дика гена ю ара хӀинца кху тӀехь. ДӀайоьшу вай, иншалла. وقال الذي قال إن المار كان عزيرا. ТӀаккха и юьртах тӀехваьлла дӀавоьдуш верг Ӏузайр вара аьллачо баха. وإن بخت نصر لما خرب بيت المقدس وقدم بسبي بني إسرائيل ببابل. ТӀаккха Бухтанассарса и Байтул-Макъдис дохийначу хенахь, وقدم, иштта оцу и Бабиле и хьавеача, оцу бану Исраилах йийсар бина нах болу шайца, كان فيهم عزير ودانيال و7000 من أهل بيت داود. Иштта цунна царний Ӏузайр оцарний, وكان فيهم, цу йийсар бинчарна юкъахь Ӏузайр вара, Даниал вара, иштта 7000 Дауди хӀусамех хилла болу нах буй, цунна тӀаьхьенах хилла болу, уьш а бара. فلما نجا عزير من بابل ارتحل على حمار له حتى نزل دير هرقل. ТӀаккха Ӏузайра цига царна кӀелхьарваьллачу хенахь, йийсар винчунна кӀелхьарваьллачу хенахь оцу Бабилера, ارتحل على حمار, шен виран тӀехь дӀавахара иза, حتى نزل دير هرقل олуш йолу метте кхаччалц, على شط دجلة. Диджла олуш долу хи дуй, оцунна, оцунна берда йистехь. فطاف في القرية فلم ير فيها أحدا. ТӀаккха оцу юьртана, и йохийна йолу юрт юй, я и ша кхаьчна волу юрт юй, Дайр ХӀиракъал олуш йолу. Цигахь гонаш, го баьккхира цо, ولم ير فيها أحدا, цхьа а ца гира цунна цигахь. Цхьа а дийна са ца гина цунна. وعامة شجرها حامل فأكل من الفاكهة. Оцу юьртахь хилла долу и ша мел долу дитташ, حامل бохуш дерг кхузахь, тӀе стоьмаш латийна дара бохург ду. ТӀаккха оцу дитташ тӀера цхьаболу стоьмаш диира цо, واعتصر من العنب فشرب منه. Кемшах цо мутт яьккхина, и мутт мелира, сок яьккхина, и сок мелира цо, وجعل فضل الفاكهة في سلة. ТӀаккха оцу стоьмашах сов яьлларг оцу цхьа жима корзини чу йихкира цо. وفضل العصير في زق. Оцу кемсийн муттах сов даьлларг оцу зикъ чу йоьттира цо. Оцунах и мутт чу юттучу йолу бурдюк ду кхунах. فلما رأى خراب القرية وهلاك أهلها قال. ТӀаккха и юрт йоьхна вахьа шайна гича, цун юрт охӀла белла карийча, قال, цо элира: أنى يحيي هذه الله بعد موتها. ХӀара еллачул тӀаьхьа Дала денна муха йийр ю аьлла, ша дерг деллачул тӀаьхьа. قالها تعجبا لا شكا في البعث. Цо иза цецваьлла аьллера хьуна, делахь а Дала велла волу стаг денна вийр ву-кх, денна волур ву-кх цунна аьлла, шеко йолуш ца аьллера цо иза. رجعنا إلى حديث وهب. Вай Вахби дийцаре юхадоьрзу вай, баха имамул БагӀавис. قال, цо боху: ثم ربط إرمياء حماره بحبل جديد فألقى الله تعالى عليه النوم. Цул тӀаьхьа цо, Ирмияас, шен вира дӀайихкира цо керла муш цани. АллахӀ Ӏазза ва Джалла наб тӀеюжира цунна. فألقى الله تعالى عليه النوم. فلما نام نزع الله منه الروح. ТӀаккха иза вижина волчу хенахь Дала цунна са хьаийцира, 100 عام, 100 шаран. وأمات حماره, иштта цунна вира а ялийтира АллахӀа. وعصيره وتينه عنده. Цунна и мутт а цо кемсах яьккхина хилла йолу. ТӀаккха и инжир цуьнгахь хилла йолу, цунна гергахь йолуш. فأعمى الله عنه العيون فلم يره أحد. АллахӀ Ӏазза ва Джалла 100 шар чохь цигахь мел лелаш хилла болу нехан бӀаьргаш бӀаьрзе динера хьуна церах. فلم يره أحد, цхьаннена а уьш, оцу 100 шар чохь цхьаннена а уьш гина а бацара. وذلك ضحى. Дала и цуьнан са хьаэцна йолу хан духьа хан яра хьуна. Малх хьалаболуш, хьалабалале, хьалаболу хан ю-кх иза. Хьалаболуш йолу хан. ومنع الله السباع والطير لحمه. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла акхарошна, хьозарчашна, хӀоцунаха, цуьнан жижиг дуй, оцу цуьнан жижигах юхатоьхна юьраш АллахӀ. Яъни уьш цхьаннига акхарошка и ца ваийтина цара. فلما مضى من موته 70 سنة, и веллачул тӀаьхьа, 70 шо даьллачул тӀаьхьа, أرسل الله ملكا إلى ملك من ملوك فارس يقال له نوشك. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Фарисера паччахьашха цхьана паччахьан тӀе кхин паччахь вахийтар, Нушик олуш шен цӀе йолуш. فقال, цо элира: إن الله يأمرك أن تنفر بقومك. إن, хьажалахь, سنة أرسل الله ملكا хила деза хӀокхахь. أرسل الله ملكا إلى ملك من ملوك فارس. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха малайк дахийтар оцу Фариси паччахьашха цхьана паччахьан тӀе. Цо цуьнга элира, АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар до хьуна: أن تنفر بقومك فتعمر بيت المقدس وإيلياء حتى يعود أعمر ما كان. АллахӀа хьуна омар дина, хьайн къоманца, أن تنفر بقومك, хьоьга ара а валий, Байтул-Макъдис долчу агӀор а гӀой, فتعمر بيت المقدس. Ахь и Байтул-Макъдис а юха керла хьалдотта аьлла. Иштта Илия олуш йолу меттиг а, иза и меттигаш юхаерзалца, أعمر ما كان, кхул хьалха хиллачул а гӀолехь йолуш шен гӀишлонашкахь, кхин гӀолехь хир йолуш, кхин дукхох цигахь адам хир долуш. وانتدب الملك ب1000 قهرمان، مع كل قهرمان 300 ألف عامل. ТӀаккха оцу وانتدب الملك бохуш дерг, انتدب бохуш дерг кхузахь цхьаъ тӀехӀоттор ду-кх иза, масалан. Я цхьаъ кхайкхам бар, хьа кхайкхина, цхьана омар дина-кх цо. Цо омар динарш муьлш бара? ب1000 قهرمان. 1000 къахраман иза оьрсийн маттахь даьккхича иза как экономист санна маьӀна долу-кх цуьнан. Экономист, да, руководитель иштта. Яъни экономика йовзуш болу, нехан гӀуллакхаш лела хууш болчарах 100 стагана омар дина цо, уьш хьалха баьхна цо, церан хӀоранца, хӀора къахраманца, 300 ألف, 300 эзар белхало волуш. وجعلوا يعمرونه. ТӀаккха уьш буьйлабелира и Байтул-Макъдис, юха Илия олуш йолу и меттигаш юха хьалъян. فأهلك الله بخت النصر ببعوضة دخلت دماغه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Бухтан-Нассар хӀаллаквина дӀаваьккхира, хӀаллаквира иза, вийра цо, оцу цуьнан мер чухула, цуьнан мозг чу иза яхийтина, чуьрк яхийтина, чуьрк бахьана долуш велира иза. ونجى الله من بقي من بني إسرائيل. Оцу бану Исраилах бисина берш, уьш кӀелхьарбехира АллахӀа. ولم يمت ببابل ورده، ولم يمت ببابل. Оцу Бабилехь ца белла болу. وردهم جميعا إلى بيت المقدس ونواحيه وعمروها 30 سنة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш оцу Байтул-Макъдисе юхаберзийра. Иштта оцу Байтул-Макъдисан гонахьа хилла йолу юрташка, цара и меттигаш, وعمروها, заселить йира цара и меттигаш, 30 سنة, 30 шарахь, وكثروا حتى عادوا على أحسن ما كانوا. Уьш совбелира хьуна, уьш юхаберза, уьш шаьш хиллачул а кхин дикачу хьоле уьш берзалц. فلما مضت المائة أحيا الله منه عينيه. ТӀаккха 100 шо даьллачу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أحيا الله منه, ара кхузахь лууш верг Ӏузайр ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан ши бӀаьрг денбира, أحيا الله منه عينيه، وسائر جسده ميت. Цуьнан дисина долу дегӀ а делла а долуш. Ши бӀаьрг денбина цуьнан, амма цуьнан дисина долу дегӀ а делла дара. Дендина дацара АллахӀа. ثم أحيا جسده وهو ينظر إليه. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан дегӀ дендира, иза хьожуш волуш. шайн дегӀ денлуш а гина гуш долуш цунна. ثم نظر إلى حماره فإذا عظامه متفرقة بيض. Цул тӀаьхьа и шайн вир юй, цуьнга хьаьжира иза. فإذا عظامه, цуьнан даьӀахкаш яра хьуна متفرقة, дӀасаекъаелла, оцу шайн хуттаргашкара дӀасаекъаелла, بيض, кӀайелла. بيض أبيض жамӀ ду. تلوح، تلوح. ТӀаккха تلوح боху, хьан гуш йолуш. И даьӀахкаш екъаелла гуш хилла-кх уьш, تلوح боху, تظهر боху ду-кх иза. Юха. أي نعم. فسمع صوتا من السماء. ТӀаккха цунна стигалара аз хезира. أيتها العظام البالية، إن الله يأمرك أن تجتمعي. ТӀаккха хӀоцунах стигалара кхайкхам беш хезира цунна. ХӀай къанъелла йолу, я, масалан, عظام البالية боху, عظام عتيقة боху ду иза, عتيق боху ду, старый боху ду-кх. Старый, шен дуккха хан яьлла хӀай даьӀахкаш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар до шуьга, أن تجتمعي, вовшах кхета аьлла, فاجتمع بعضها إلى بعض. И даьӀахкаш тӀаккха вовшах хӀоттаелира. ТӀаккха оцу виран даьӀахкаш ю-кх уьш. واتصل بعضها ببعض. Вовшах хӀоттаелира уьш, ثم نودي أن الله يأمرك أن تكتسي لحما. Цул тӀаьхьа кхайкхам бира, АллахӀа омар до шуна, оцу даьӀахкашка, и жижиг тӀедогӀа аьлла. وجلدا, иштта цӀока а тӀейогӀа аьлла. فكانت كذلك, иштта Дала омар ма-дарра, и кхочуш хилира хьуна. ثم نودي, цул тӀаьхьа кхайкхам бира, إن الله يأمرك أن تحيا, АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар до хьоьга денло аьлла. فقام بإذن الله ونهق. ТӀаккха и вира АллахӀан пурбанца хьалагӀаьттира иза, ونهق, тӀаккха цо мохь хьаькхира. Вира муха Ӏух, оцу кеппара мохь хьаькхира цо. وعمر الله إرمياء, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ирмия, кхузахь вуьйцург Ирмия ву. Ӏузайр, нийсо дерг Ӏузайр хилар ду цигахь верг. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ирмия денвира, хӀара Вахб ибн Мунаббихи риваятан тӀера долу дела. Ирмия ву аьллера цо. Делахь нийсо дерг иза Ӏузайр хилар ду, والله أعلم. وهو الذي يرى في الفلوات، فذلك قوله تعالى. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ирмия денвира иза, وهو الذي يرى في الفلوات. Иза вара хьуна гуш аренашкара, فلوات бохуш дерг, иза хӀоцунах фалати жамӀ ду иза. Аре юкъе, пустынное место. فذلك قوله تعالى, иза дара хьуна АллахӀан дош: فأماته الله مائة عام ثم بعثه، أي أحياه, АллахӀа денвира иза. قال: كم لبثت؟ Цуьнга хаьттира: мел хен чохь лаьттира хьо иштта велла волуш? أي كم مكثت؟ Мел Ӏийра хьо иштта? يقال, олуш ду хьуна, لما أحياه الله بعث إليه. يقال, цхьаболчара аьлла, لما أحياه الله بعث إليه ملكا فسأله كم لبثت. ملكا аьлла ду программи тӀехь, иза гӀалат ду. Иза Дала иза денвинчу хенахь, цуьнга малайк даийтара, فسأله كم لبثت аьлла. Цо цуьнга хаьттира, мел хен чохь иштта оцу хьолехь лаьттира хьо аьлла, велла волуш. قال: لبثت يوما. Цо элира, цхьана дийнахь лаьттина ша иштта. وذلك أن الله تعالى أماته الضحى في أول النهار، وأحياه بعد 100 عام في آخر النهار. Иза хӀунда аьллера цо? АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза валийтинера хьуна духьа, Ӏуьйранна, малх хьалаболучу хенахь, في أول النهار, де дӀадолучу хенахь. Амма иштта цо и денвира, بعد 100 عام, 100 шо даьллачул тӀаьхьа, في آخر النهار, де чекхдолучу хенахь, قبل غيبوبة الشمس, малх чубузале. فقال, цо элира: لبثت يوما, со цхьана денахь лаьттина со хӀокху хьолехь аьлла. وهو يرى أن الشمس قد غربت, тӀаккха цунна гира малх чубуш. ثم التفت فرأى بقية من الشمس. ТӀаккха иза юха дӀавирзира, дӀавирзинчу хенахь малхах цхьа жимма бисан гина-кх цунна, малх чу буш бу, цхьа жимма мел бен бисан ца хилла-кх иза кхачам болуш чу буза. فقال, цо элира тӀаккха: أو بعد يوم, я оцу денах цхьа йолу хен чохь висна, хӀу иза, варша хӀокху хьолехь аьлла. Малх полностью чу буьзна бацахь, полный денахь лаьттина ца хуьлу-кх иза, цундела أو بعد يوم элира цо. بل بعد يوم يتغير. لا، بل بعد يوم. Муххале а оцу денахь цхьа йолу хен чохь лаьттира ша оцу хьолехь аьлла. قال الملك, оцу малайко элира: بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك. Муххале хьо 100 шарахь лаьттина хьуна оцу хьолехь, хьайн яаме хьажал хьо, يعني التين, оцу инжирига хьажа хьо, وشرابك, يعني العصير, хьайн маларига хьажа хьо, оцу, хӀоцун, оцу муттах, кемсех даьккхина мутт. لم يتسنه، أي لم يتغير. Хийцаделла дац хьуна, я амма, я хьан мутт а хийцаделла дац хьуна. فكان التين كأنه قطف في ساعته. И инжир яра хьуна, оцу сахьт чохь иза хьаяьккхинчу санна диттийра. والعصير, иштта и мутт дара хьуна, كأنه عصير في ساعته, оцу сахьт чохь яьккхина йолу санна, даьккхина долу санна дара хьуна и мутт а. قال الكسائي, боху, كأنه لم يأت عليه السنون. ТӀаккха иза вара хьуна, كأنه, иза дара хьуна, لم يأت عليه سنون, шераш шайна тӀе деана доцуш санна а. سنة جمع, шаха цхьа жамӀ ду хӀара سنون. وقرأ حمزة والكسائي ويعقوب لم يتسنه بحذف الهاء في الوصل. ТӀаккха Хьамзаса, Кисаис, Яъкъубса لم يتسنه аьлла, хӀаъ ду-кх аятангахь. ХӀокхара и хӀаъана хьазф дина деша цара, я لم يتسنه аьлла. في الوصل, васл ечохь дуй, масалан, тӀаьхьа долуш долу аят царний васл ечу хенахь. وكذلك, иштта цара кхечу аятангахьа оцу кепара деша, فبهداهم اقتده бохуш дерг дуй, масалан, хӀара васл ечохьа اقتده аьлла хӀаъ доцуш деша цара. وقرأ الآخرون بالهاء فيهما وصلا ووقفا. Амма бисанчара васл ечохь, вакъф ечохьа и хӀаъ ша хьа ма дара деша цара. فمن أسقط الهاء في الوصل جعل الهاء صلة زائدة. ТӀаккха и хӀаъ васл ечохь дӀадаьккхинчара, цунна хьазф динчара, цара и хӀаъ صلة زائدة дина хьуна баха. Совнах йолуш йолу силат дина цара цунах. Ши дош хӀотталучу хенахь, деша атта хилийтархьама. وقال أصله، وقال, тӀаккха и аьллачара, масалан, и силатан, и хӀаъ силатан ду аьллачара аьлла, أصله, цуьнан асла يتسنى ду баха цара. فحذف الياء بالجزم. ТӀаккха и яъ дӀадаьккхина цигара жазм дарца. وأبدل منه هاء في الوقف. ТӀаккха оцу яъан меттана хӀаъ далийна вакъф ечохь. Масалан, и дош сеци-кх, масалан, тӀаьхьа долуш долу дош царний хуттуш доцуш. وقال أبو عمرو баха, هو من التسنن ду боху цо иза. بنونين, шиъ нун долуш, تسنن бохуш долу дашна тӀе ду баха цо иза. وهو التغير, иза цхьа хӀума хийцадалар ду иза. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара, من حمإ مسنون аьлла. ТӀаккха من حمإ مسنون боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам кхоллар дуьйцучу хенахь, من حمإ مسنون, ша хийцабелла болу хаттах, поппарах кхоьллина ша алар. Маснун бохуш дерг, хӀокхузана, ай мугӀаййир аьлла, кхо мутагӀаййир аьлла, метта хьа ма далийна цо. Хийцалуш болу поппарах вина, кхоьллина ша адам. فعوضت من إحدى النونين ياء. ТӀаккха оцу шина нунаха яъ дина хийцина цигахь боху, كقوله تعالى, Дала кхечу аятнагахь ма-аллара, ثم ذهب إلى أهله يتمطى ма-хиллара. Цул тӀаьхьа и шен доьзалга юхавирзира, يتمطى аьлча, يتمطط, ай, яъни, кур болар царна. وكقوله, иштта Дала кхечу аятнагахь ма-аллара, وقد خاب من دساها. وأصله دسيتها. دساها бохуш дерг, цуьнан асла دسيتها аьлла маьӀна ду баха. я долуш. В конце. ومن أثبت الهاء في الحالين, и шинне хьолехь хӀаъан исбат йинчара хӀун боху? جعل, яъни вакъфангахь а, васлангахь а хӀаъан исбат йинчара боху. جعل الهاء أصلية لام الفعل. Цара и хӀаъ оцу дешан юккъехь основной хьарф дина цара. لام الفعل аьлча муха хуьлу? فعل аьлла фиӀл юй, оцунна тӀаьхьарий долуш долу элп, иза хӀаъ долуш санна хьадалийна цара. وهذا على قول من جعل أصل السنة السنهة. ТӀаккха хӀара стенах тера ду хьуна аьлча, масалан, أصل السنة, шо дуй, масалан, цуьнан асл, основа, السنهة аьлла тӀера цхьаболчара, масалан, سنة бохуш долу дош а, шен аслангахь السنهة ду аьлла иза. وتصغيرها, цуьнан тасгӀир, цуьнан, о, цунах, муха олу цунах? Уменьшительное слово олу цунах. Иза سنيهة ду. سنة, уменьшительное سنيهة ду. والفعل من السانهة. والفعل من السانهة. И фиӀл оцу тӀера хьайогӀуш, سانهة бохуш долу дош тӀера хьаяьккхина ю, وإنما قال لم يتسنه. ТӀаккха кху тӀехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла хьуна: لم يتسنه ولم يثنه. ХӀинца цу меттахь цигахь и хӀаъ хилар, ца хилар дуьйцуш дерг дуй, цунах йолуш йолу мунакъаша дӀаели. ХӀинца цул тӀаьхьа хӀокхахь цо хьахош дерг, وإنما قال бохуш дерг дуй, хӀара керла предложение ю ала мегар дӀайолуш, уже керла мавдуӀ ю, новый тема ю. وإنما قال لم يتسنه. Масалан, Дала оцу аятангахь لم يتسنه аьлла-кх муфрадангахь. ولم يثنه, двойственный ца йина иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, مع أنه أخبر عن شيئين, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шина хӀуманах хьахийна долуш ша. Хьо ду хьайн яамига, хьайн маларга а хьажа хьо, لم يتسنه ма боху Дала Ӏазза ва Джалла. Хийцаделла дац хьуна иза муфрадангахь долу санна. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла мусанна ма ца далийна иза, двойственное число ма ца далийна иза. مع أنه أخبر عن شيئين, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шина хӀуманах лаьцна дуьйцуш долуш ша. رد التغيير إلى أقرب اللفظين. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и хийцадалар бохуш долу хӀума, إلى أقرب اللفظين, гергох йолуш йолу лафз юй, цунна тӀедехьа, وهو الشراب, иза малар ду иза. ХӀо цунаха. فانظر إلى طعامك وشرابك, аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لم يتسنه, لم يتسنه бохуш долу дашана гергох йолуш йолу лафз муьлхарг ю? وشرابك ю-кх, شراب ю. Цундела оцунна тӀедехьа бац цигахь иза. واكتفى بذكر أحد المذكورين. АллахӀа кхачам бина кхузахь и хьахийна долу шиннах а цхьаъ хьахадарца. لأنه في معنى الآخر, хӀунда аьлча вукхун маьӀнагахь иза долан дера. وانظر إلى حمارك, хьайн виране хьажа хьо, хьайн виранга а хьажа хьо. فنظر فإذا هو عظام بيض. И хьаьжча, цунна гира кӀайъелла даьӀахкаш. فركب الله تعالى العظام بعضها على بعض. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и даьӀахкаш вовшах хоьттира. فكساه اللحم والجلد. Иштта оцу даьӀахкаш тӀе АллахӀа жижиг дуьйгӀира, цӀока а юьйгӀира. وأحياه وهو ينظر. АллахӀа иза денйира, иза хьоьжуш волуш. ولنجعله آية للناس, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Нахана ша иза билгало йина хьуна цунах. قيل الواو زائدة مقحمة. Цхьаболчара хӀокхахь الواو ولنجعله бохуш дерг дуй, иза заида ду аьлла. ТӀаккха вау заида ду боху, мукъхьаматун аьлча, яъни, мудхалатун аьлча муха хир дара? Мудхалатун бохург, заид долуша, оцу юккъе внести дина, юккъе далийна ду иза боху. Делахь вай кхул хьалха дуккха ма дийцина, Къуръан чохь цхьа хьарф, цхьа хьаьрк яц заида, амма кхузахь лууш дерг маьӀнангахь ду. وقال الفراء, боху: أدخلت الواو فيه دلالة على أنها شرط لفعل. ТӀаккха Аль-Фарраъ боху, эр вау кхуза хьадалийна хьуна боху, цуьнца цо тӀенисвеш, على أنها, أنها شرط لفعل. Иза оцу фиъланна, ولنجعله бохуш дерг дуй, ولنجعله бохуш долу фиъланна иза шарт долуш санна, بعدها, цунна тӀаьхьа йохуш йолу фиъла, معناه, цуьнан маьӀна хир долуша, ولنجعلك آية. Шарт ду-кх цигахь деш, оха хьох билгало йийр йолуш аьлла. أي عبرة, хьох нахана хьехам хир болуш, ودلالة على البعث بعد الموت. Иштта стаг веллачул тӀаьхьа Дала денвеш хиларна иза далил хир долуш. قاله أكثر المفسرين. Иза дукхах болу Ӏеламчу наха аьлла. وقال الضحاك, боху, وغيره, и воцчара: إنه عاد إلى قريته شابا وأولاده وأولاد أولاده شيوخ وعجائز، وعجائز. ТӀаккха иза шен юрт юхавахара иза боху, شابا, жима къонах волуш. Цуьнан бераша, цуьнан берийн бераша къанбелла баккхий нах бара, шуюхаш бара, Ӏажаизаш бара. وهو أسود الرأس واللحية. Иза шен корта а Ӏаьржа а болуш, шен маж а Ӏаьржа а йолуш вара. Жима къонах санна. قوله تعالى, АллахӀан дош: فانظر إلى العظام كيف ننشزها. Хьо хьажа, إلى العظام, даьӀахкашка, كيف ننشزها, ша уьш, тӀаккха, ша уьш муха денъеш ю. قرأ أهل الحجاز والبصرة ننشرها аьлла маьӀна даьккхина цара. ننشرها аьлла маьӀна даьккхина цара цигахь بالراء, раъ цани, ننشزها долчохь, ننشرها аьлла дешна цара. أهل الحجاز, البصرة-чара. معناه, цуьнан маьӀна хуьлуш, نحييها, оха уьш муха денъеш ю. Делахь кхузахь ننشزها аьлча, уьш дӀадоьшу вай. يقال, масалан, олуш ду хьуна, цхьаболчара олу хьуна: أنشر الله الميت إنشارا ونشرة نشورا. Масалан, أنشر الله الميت, Дала велларг денвина олу, إنشارا аьлла лелош ду иза, ونشرة олу, نشورا олу. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ثم إذا شاء أنشره. Цул тӀаьхьа шена лиъчул тӀаьхьа أنشره, денвира цо иза. وقال في اللازم وإليه النشور аьлла. Ца хилча, ца долчунах дерг ала мегар ду кхоккхахьа. وإليه النشور, АллахӀига шу юха доьрзар долуш ду, яъни АллахӀ шу юха дендийр долуш ду. Суратул Мулк чохь. وقرأ الآخرون بالزاي, зайца деша бисинчара, أي نرفعها من الأرض, оха уьш и даьӀахкаш латтана тӀера муха хьалайуьйш ю аьлла. ونردها إلى مكانها من الجسد, оцу дегӀа тӀехь шен хилла йолу меттигашка уьш юхаерзош. ونركب بعضها على بعض, уьш вовшаха а хуттуш ша. وإنشاز الشيء رفعه وإزعاجه. إنشاز الشيء бохуш дерг, ахь и хӀума хьалайар ду иза, и хӀума хьалайъялар ду, وإزعاجه. Иштта إزعاج иза. ТӀаккха шен метте дӀахӀоттар ду-кх иза, масалан. Цхьа хӀума вахьйоьжу, иза вахьйоьшур хьала а эцна, шен метте дӀахӀоттий-кх ахь, масалан. إزعاج олу цунах. يقال, иштта олучунах ду хьуна: أنشزته فنشز، أي رفعته فارتفع. أنشزته فنشز бохуш дерг, أي رفعته, ас и хьалайира, وارتفع, иза хьалаайъелира ша. نشز аьлча, ша хьалаэлар ду, أنشز аьлча, цхьамма хьалаайъар ду иза. واختلفوا في معنى الآية, оцу аятан маьӀнангахь Ӏеламчунеха ихтилаф хилла, فقال الأكثرون, дукхах болчара аьлла: أراد به عظام حماره. Цунах хӀокхахь лууш йолу и даьӀахкаш, оцу виран даьӀахкаш яра хьуна. وقال السدي, боху: إن الله تعالى أحيا عزيرا ثم قال له, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏузайр денвира, цул тӀаьхьа цо цуьнга элира: انظر إلى حمارك قد هلك وبليت عظامه، فبعث الله تعالى ريحا فجاءت بعظام الحمار من كل سهل وجبل فقد ذهبت بها الطير والسباع. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга элира: «Хьажал хьо, хьайн вире, قد هلك وبليت, еллера и вир, وبليت عظامه, цуьнан даьӀахкаш дӀасаевллера. فبعث الله تعالى ريحا, АллахӀ Ӏазза ва Джалла мох баийтара, فجاءت بعظام الحمار, оцу махо, оцу виран даьӀахкаш хьаеара цо, من كل سهل وجبل, оцу хӀора, тӀаккха хӀора арен тӀера, хӀора лам тӀера, سهل иза فلاة ю иза, пустынное место ю иза. ХӀора арен тӀера, хӀора лаьмнаш тӀера цуьнан даьӀахкаш хьаеара, وقد ذهبت بها الطير والسباع. Хьозарчаша, акхароша и даьӀахкаш дӀасаяьхьна хилла йолу. فاجتمعت, юха и даьӀахкаш вовшах кхийтира, فركب بعضها في بعض, уьш вовшах хоьттира АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وهو ينظر, иза хьоьжуш волуш. Ӏузайра хьоьжуш волуш. فصار حمارا من عظام ليس فيها لحم ولا دم. ТӀаккха вир хилира цунах, вир кхоллаелира цунах даьӀахкашах. Шена тӀехь я жижиг доцуш, я цӀий доцуш. ثم نكسوها لحما, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ثم كسى العظام لحما ودما. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и даьӀахкашна тӀе жижиг дуьйгӀира, иштта цӀий доладалийтира оцу жижиг чухула. فصار حمارا لا روح فيها. ТӀаккха иза хилира вира шена чохь са доцуш. ثم أقبل ملك يمشي حتى أخذ بمنخر الحمار. Цул тӀаьхьа малайк юххе деара, оцу виран тӀе а деана, цунна и мера Ӏуьрг юй, иза хьалаьцна цо. Хьалаьцна, فنفخ فيه, оцу чу фуф элира цо, мох туьйхира цо. فقام الحمار, тӀаккха и, яъни, са кхоьллира цо цунна чу. Цул тӀаьхьа и вира хьалагӀаьттира, ونهق بإذن الله, АллахӀан пурбанца Ӏеха йолаелира иза. Мохь биттира цо виро санна, виро мохь ма беттара. وقال قوم أراد به عظام هذا الرجل. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, хӀокху аятангахь лууш дерг хӀокху стеган даьӀахкаш яра хьуна баха, Ӏузайран даьӀахкаш. وذلك أن الله تعالى لم يمت حماره بل أماته هو فأحيا الله عينيه ورأسه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и вир ялийтина яцара хьуна, делахь АллахӀа и ша валийтинера, فهو, هو, ша валийтинера иза, فأحيا الله عينيه ورأسه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ши бӀаьрг а, цунна корта а денбира, وسائر جسده ميت хила деза ваккха. Цунна дисина долу дегӀ а делла дара. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: انظر إلى حمارك، فنظر فرأى حماره قائما. ТӀаккха цуьнга элира: хьо хьайн вире хьажал, и цуьнга хьаьжча, цунна иза гира, قائما, дӀахӀоьттина шен вир гира цунна, واقفا, лаьтташ йолуша, كهيئته يوم ربطه حيا, цо иза дийна йолчу хенахь, ша дийна волчу хенахь, цо и дӀайихкина ма-хиллара, оцу хьолехь яра иза боху. Оцу суьртахь. لم يطعم ولم يشرب. Яа миа яцара иза, я малар мела а яцара иза, مائة عام, 100 шар чохь. فنظر إلى الرمة في عنقه, цуьнан кочахь хилла болу муш буй, цуьнга хьаьжира иза, جديدة, иза цӀена, иза керла ша ма-хиллара, керла гира цунна иза. لم تتغير, хийцабелла а бацара и муш. وتقدير الآية, хӀокху аятанах лууш дерг ду, وانظر إلى حمارك бохуш дерг, انظر إلى عظامك. وانظر إلى حمارك аьлча, وانظر إلى عظامك كيف ننشزها, хьо хьажал хьайн даьӀахкашка, كيف ننشزها, оха уьш муха хьалахӀиттош ю. وفي الآية تقديم وتأخير, хӀокху аятангахь маьӀна хьалхадаккхар ду, тӀаьхьататтар ду, وتقديرها, цуьнан тӀаккха хьалхадаьккхина долу маьӀна иза, وانظر إلى حمارك, хьо хьайн виране хьажа аьлла. وانظر إلى العظام كيف ننشزها, хьо хьажа даьӀахкашка, оха уьш муха хьалахӀиттош ю. ولنجعلك آية للناس. Оха хьо а нахана тӀаккха билгало хьох йийр йолуш. Делахь нийсо дерг, кхузахь юьйцург вир хилар ду, والله أعلم. قال Къатадас боху, делахь дуьххьара цу имам БагӀавис хьахийнарг иза ма дарий, виран даьӀахкаш хилар уьш цигахь юьйцурш. قال Къатадас боху, عن كعب والضحاكигара, عن ابن عباسигара деана, رضي الله عنهما. Иштта والسدي, Суддис дийцина, عن مجاهدигара, عن ابن عباس, яъни шиъ санад ю кху хьаялош. رضي الله عنهما، لما أحيا الله تعالى عزيرا بعدما أماته 100 سنة ركب حماره حتى أتى محلته. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏузайр денвинчу хенахь, иза веллачул тӀаьхьа, иза валийтинчул тӀаьхьа, 100 шар чохь. Иза шайн виран тӀе а хиъна, حتى أتى محلته, шен Ӏаш хилла волу меттиг юй, محلته аьлча, яъни и куьп ю-кх цуьнан иза, шайн куьпе хьавеара иза. فأنكره الناس, наха инкарло йира цунна. فأنكره الناس وأنكر الناس. Наха цунна инкарло йира, цо оцу нахана инкарло йира. Яъни шен Ӏаш хилла волу метте хьавеана иза, нахана хӀара а ца вевзина, хӀокхунна нах а ца бевзина. ومنازله, иштта и церан шен меттигаш юй, оцарна инкарло йира цунна, шен меттигаш ца вевзина-кх цунна. فانطلق على وهم, тӀаккха ойланаш еш дӀавахара иза, حتى أتى منزله, оцу шен метте иза хьаваллалц, ша Ӏаш хилла волу шен хӀусаме кхаччалц. فإذا هو بعجوز. ТӀаккха и шен хӀусаме хьавеача, حتى أتى منزله فإذا هو بعجوز عمياء مقعدة. ТӀаккха шен хӀусаме хьавеача, цигахь цхьа йоккха стаг карийна цунна, бӀаьрзе йолуш, меттах ялуш йоцуш, яъни хиъна чохь меттах ца ялуш хилла-кх иза. مقعدة бохуш дерг, муха эр дара цунах? Яъни неподвижная бохург ду-кх иза, йолаелла ца луш, لا تمشي аьлча. قد أتى عليها 120 سنة. 120 шо кхаьчна йолуш. كانت عرفته. قد أتى عليها 120 سنة аьлча, 120 шо тӀекхаьчнера цунна бохург ду иза, тӀаьхьаре хиллачул тӀаьхьа. Сан хетарехь, кхин совнах шераш хилар билгалдолу кхузахь. عرفته وعقلته. Цунна, оцу зудчунна, иза вевзира, иза цунна дага а веара. فقال لها, Ӏузайрас элира цуьнга: يا هذه، هذا منزل عزير؟ ХӀай хьанех, аьлла, хӀара Ӏузайран хӀусам юй? قالت: نعم, элира цо, ю. هذا منزل عزير. وبكت, иза йилхира, وقالت, цо элира: ما رأيت أحدا من كذا وكذا سنة يذكر عزيرا. Иштта шерашкахь дуьйна цхьа а гина вацара суна Ӏузайр хьахавеш. قال, цо элира: فإني أنا عزير, со ву хьуна Ӏузайр. قالت, цо элира: سبحان الله، فإن عزيرا قد فقدناه من 100 سنة لم نسمع له بذكر. СубхьаналлахӀ, аьлла, боккъала Ӏузайра, оха, тхуна Ӏузайр вайна, فقدناه, оха и вайна, 100 шо хьалха дуьйна вайна-кх шаьш, аьлла цо. لم نسمع له بذكر, и хьахавеш хеза а дац тхуна. فقال, цо элира: فإني أنا عزير، كان الله أماتني 100 سنة ثم بعثني. Со ву хьуна Ӏузайра, АллахӀ Ӏазза ва Джалла со валийтинера 100 шар чохь, цул тӀаьхьа со денвина цо. قالت, цо элира: فإن عزيرا كان رجلا مستجاب الدعوة. Боккъала Ӏузайр вара хьуна доӀан Дала шен доӀан жоп луш. ويدعو للمريض ولصاحب البلاء بالعافية. Цо цомгуш волчунна, тӀаккха шегахь бала болчунна доӀа дора цо بالعافية, цунна гӀоле хуьлуш. Цо дина долу доӀан Дала жоп ло, цунна гӀоле хуьлуш. فادعوا الله أن يرد لي بصري حتى أراك، فإن كنت عزيرا عرفتك. Ахьа АллахӀе доӀа дехьа, сан бӀаьрса хьало алий цуьнга, فإن كنت عزيرا, хьо Ӏузайр валахьа, عرفتك, суна хьо вевзар ву. فدعا ربه ومسح بيده على عينيها فصحتا وأخذ بيدها وقال: قومي بإذن الله تعالى. ТӀаккха цо доӀа дира, цо доӀа дина АллахӀига, шен Деле доӀа дина, цуьнан бӀаьргаш тӀе куьг хьаькхира цо. И ши бӀаьрг, цуьнан шина бӀаьргана гӀоле хилар, юха цуьнан куьг хьа а лаьцна, цо элира: قومي بإذن الله تعالى, лекха сийлахь волу АллахӀан пурбанца хьалагӀатта аьлла. فأطلق الله رجليها فقامت صحيحة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан ши ког дӀахийцира, яъни метта беара цуьнан уьш, فقامت صحيحة, могуш йолуш дӀахӀоьттира иза. فنظرت إليه فقالت, иза цуьнга хьаьжира, тӀаккха цо элира: أشهد أنك عزير, ас тешалла ма до хьо Ӏузайр ву аьлла. فانطلقت إلى بني إسرائيل وهم في أنديتهم ومجالسهم. ТӀаккха иза оцу бану Исраил болчу ягӀара уьш, уьш ша في أنديتهم аьлча, жамӀ нади, нади боху жамӀана, нади боху дешан жамӀ ду хӀара. ТӀаккха нади иза нах гуллуш болу метте ю-кх. Яъни мажалис, андия цхьа маьӀна долуш ду-кх. Уьш гуллуш болу метте яхана, وابن لعزير شيخ كبير ابن 100 سنة و18 سنة. ТӀаккха Ӏузайри кӀант, воккха кӀант, къанвелла стаг вара иза боху, 118 шо долуш. وبنو بنيه شيوخ في المجلس, цуьнан берийн бераш а къанбелла нах бара оцу мажлисехь бара уьш а. فنادت: هذا عزير قد جاءكم. Цо кхайкхам бира: хӀара Ӏузайр ву шуна, шу долчу хьавеана шуна иза аьлла. فكذبوها, цара харц йира, فقالت, цо элира: أنا فلانة مولاتكم دعا لي ربه فرد علي بصري وأطلق رجلي. Ша, шу иштта гергара стаг ю ша, хьанех. ХӀокху Ӏузайрса суна доӀа динера шен Деле. ТӀаккха Дала суна бӀаьрса хьаделла, сан ши ког дӀахецна, яъни ши ког метта балийна. وزعم أن الله كان أماته 100 سنة ثم بعثه. Иза цо баха, Дала ша 100 шарчохь валийтинера, юха цул тӀаьхьа денвина ша аьлла. فنهض الناس فأقبلوا إليه. ТӀаккха нах хьаллилхана, цунна герга бахара уьш. فقال ولده, цунна кӀанта, Ӏузайри кӀанта элира: كان لأبي شامة سوداء مثل الهلال بين كتفيه. Сан ден оцу шина белшаш юккъехь Ӏаьржа, хӀоцунах родинка бара баха цо. Нохчийн маттахь хӀоцунах شامة. ХӀун олура цунах нохчийн маттахь? Минга олу-кх, дагадеанас. Олура моьтту хӀун сан минга. على كل حال. ТӀаккха فكشف عن كتفيه فإذا هو عزير. Цо шайн и белшаш хьайиллира, тӀаккха Ӏузайр вуй билгалделира царна. وقال السدي والكلبي, боху: لما رجع عزير إلى قومه وقد أحرق بخت نصر التوراة ولم يكن من الله عهد بين الخلق. Ӏузайр шайн къоме юхавирзинчу хенахь, Бухтанассарса и Таврат дагийна хиллера. ولم يكن من الله عهد بين الخلق. Оцу нахана юкъа, хьажалахь, لم يكن من الله عهد بين الخلق аьлча, Дала оцу къоме пайхамар ваийтина вацара бохург ду иза. عهد бохург. ТӀаккха, فبكى, яъни пайхамарийн зама еана яцара бохург ду-кх иза. Царна пайхамар, заманчохь пайхамар вогӀур волуш. فبكى عزير على التوراة فأتاه ملك بإناء فيه ماء فسقاه من ذلك الماء. ТӀаккха Ӏузайр вилхира, и вилхича, и Таврат дагадар бахьана долуш. Малайк деара и волче, шегахь цхьа пхьегӀа йолуша, оцу чохь хи долуш. Цо и хи, فسقاه من ذلك الماء, и хи малийтара цо цуьнга. فمثلت التوراة في صدره. Цуьнан даг чохь и Тавратах терра, яъни и Таврат дуй, Иза цуьнан даг чу доьссира иза боху. Тавратах терра иза Таврат цуьнан даг чу доьссира. فرجع إلى بني إسرائيل. فرجع إلى بني إسرائيل. Бану Исраил болчу юхавеара иза. وقد علمه الله التوراة وبعثه نبيا. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна Таврат Ӏамийна а долуша, وبعثه نبيا, иза пайхамар вина царна ваийтира. Дала иза пайхамар вира царна цунах. فقال, цо элира: أنا عزير، فلم يصدقوه. Цо элира, ша Ӏузайр ву, делахь цара иза бакъ ца вира. فقال, цо элира: إني عزير قد بعثني الله إليكم لأجدد لكم توراتكم. Со Ӏузайр ву, Дала шуна ваийтина волу, шуна и Таврат карладаккхархьама. قالوا, цара элира: أملها علينا, хьадеша тхуна иза, аьлла. فأملاها عليهم عن ظهر قلبه, цо шайн даг чуьра дӀадийшира царна и Таврат. فقالوا, цара элира: ما جعل الله التوراة في صدر رجل بعدما ذهبت إلا أنه ابنه. Дала Таврата стеган даг чохь хуьлуьйтур дийр ма дац, بعدما ذهبت, и Таврат дӀадаьллачул тӀаьхьа, إلا أنه ابنه, иза Делан кӀант хилча а бен, аьлла. فقالوا, цара элира: عزير ابن الله, Ӏузайра АллахӀан кӀант ву, аьлла. СубхьаналлахӀ. وستأتي القصة في سورة البراءة, чохь догӀур ду вайн дийца цунах лаьцна, إن شاء الله تعالى. АллахӀ пурбанца, АллахӀ лаахь. قوله تعالى, АллахӀан дош, فلما تبين له аьлча, ذلك عيانا, шен бӀаьргашца царна и шадерг хьагича, билгалдаьлча, قال: أعلم, цо элира, суна хаьа-кх. قرأ حمزة والكسائي مجزوما موصولا على الأمر. Хьамзас, Кисаис хӀара أعلم бохуш долу дош, иза джазм дина долуш, мавсул долуш дешна цара, على الأمر, омар деш. قال: اعلم аьлла дешна цара. على معنى قال الله تعالى له: اعلم аьлла. АллахӀа цуьнга элира, хьуна хуийла аьлла. وقرأ الآخرون أعلم بقطع الألف. Бисинчара أعلم аьлла дешна, алифан къатӀ йина долуш, яъни алиф тӀехь хӀамза а йолуш. ورفع الميم, миман рафӀ дина долуш, على الخبر, хабар долчу хьолехь иза. عن عزير, Ӏузайригара. Ӏузайрса къамел деш, цуьнгара хабар долчу кепара, أنه قال لما رأى ذلك, цо аьллера, шена иза гинчу хенахь: أعلم أن الله على كل شيء قدير, суна хаьа-кх, АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вуй. Кху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.